Күндү доҕоттор, үтүө күнүнэн тэрээһиммитин, көрсүһүүбүтүн, кэскилбитин кэпсэтиэҕин, сайдыыны саҕыаҕын диэн Дьохсоҕон нэһилиэгин инникитин кэрэһилиир санаа атастаһыытын аһаҕас түһүлгэтин аһыллыбытынан ааҕыаххайын. Бу бүгүҥҥү биһиги түһүлгэбит бу манна Алапа аатынан норуот айымньытын алаһатын иһигэр буолар, ону тэҥинэн бу биһигини Zoom нөҥүө көрө олороллор. Мантан киэһэ өссө холбонуохтара. Кэпсэтии сүрүн тутула буолар бу маннык диэн этиэм. Аҕыйах тылынан эттэхпинэ, хаамай түмүгэр тахсан бөһүөлэк бэйэтэ туспа хайдах аҕахтарын туппут, бэйэтэ суоллаах-иистээх уонна өрөспүүбүлүкэҕэ холобур буолар, сирдьит сулус буолар таһымҥа тахсыахтаахтар. Саха бөһүөлэгэ инники бу биирис үйэҕэ хайдах сайдыахтааҕын, дьон-сэргэ олоҕо хайдах буолуохтааҕын, дьон-сэргэ бэйэтин дьыалалаах, дьарыктаах буолан хайдах ону тэриниэхтээҕин, биһиги оҕобутун, ыччаппытын иитиибитигэр биһиги нэһилиэк дьонун-сэргэтин өйүн-санаатын түмүүгэ барыта бу үлэ туһаайыллан тиийиэхтээхпин биһиги умное нууччалыы эттэххэ умное село диэн өйдөбүлгэ. Бу аҥардас аныгы үйэ техникатынан сайдыбыт бөһүөлэк диэн бу өйдөбүлгэ эрэ этиллибэт. Бу бөһүөлэк чахчы кимтэн да тутулуга суох хайдах даҕаны этэргэ дылы араас катаклизмнар да кэллэхтэринэ, кризистэр да кэллэхтэринэ бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх бигэтик атаҕар турбут бөһүөлэккэ биһиги тиийиэхтээхпит. Бу манна биһиги төрүт үгэстэрбитигэр тирэҕириэхтээхпит. Бу манна биһиги тирэҕириэхтээхпит. Улуу убайдарбыт Өксөкүлээх Өлөксөй олоҕор-дьаһаҕар, кини үлэтигэр-хамнаһыгар биһиги тирэҕириэхтээхпит. Алампа өйүгэр-санаатыгар кини анаарыыларыгар тирэҕирэммит биһиги бу бөһүөлэги тутуохтаах. Манна ардас биһиги тупсаҕайдык туттан олоруубут эрэ буолбакка, манна биһиги киэҥник ыллахха экодухуобунас диэн өйдөбүлү күүскэ таба тайаныахтаахпыт. Манна биһиги бу федеральнай суол кытыыта олорорбутунан туризм боппуруостарын кэпсэтиэхтээхпит, биһиги төрүт дьарыктарбыт туһунан кэпсэтиэхтээхпит диэн. Онон бүгүҥҥү бу аһаҕас кэпсэтии түһүлгэтин аһыллыбытынан ааҕан туран, бүгүн биһиэхэ манна кыттыыны ыла кэллилэр. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан Дьохсоҕон орто оскуолатын коллектива. Бу коллектив наһаа үчүгэй үс сыллаах бырайыагы бэлэмнээн, торумнаан, оҥорон, ол бырайыагы оскуола эрэ иһинэн ыыппакка ити бырайыак бүтүн нэһилиэк таһымыгар тахсан, систиэмэлээх үлэ тэриллэн, онно тирэҕирэн биһиги үлэбитин саҕалыырбытыгар бу кэпсэтии буолар. Бу кэпсэтии хас да хайысханан барыаҕа, бүгүҥҥүнэн эрэ муҥурдаммакка, онтон дьэ түмүгэр тиийэн 5 сыллаах кэрчик кэмнээх былаан ылыллан үлэбитин аҕалыахпыт диэн. Сөп ол курдук мин билигин тылы Василиса Даниловна биэриэҕим. Василиса Даниловна бу чааһыгар этиэҕэ уонна бырайыагы сырдатыыга халкы тылы Татьяна Львовна биэриэҕэ. Бүгүн биһиэхэ бу аһаҕас кэпсэтиибитигэр кыттыыны ыла кэллилэр Таатта улууһун аҕа баһылыгын социальнай боппуруостарга солбуйааччыта, биһиги күндү биир дойдулаахпыт Изабелла Александровна Сивцева, педагогическай наука кандидата. Кыттыыны ыла кэллэ биһиги киэн туттар биир дойдулаахпыт Надежда Романовна Луковцева. Уонна адьас мин харыстааммын биһиги Дьохсоҕотоло хаттаан ааттыырбыттан Улуу оонньуулаах Уйбаан кэнниттэн улуус салалтатыгар тахсыбыт уолбут Валентин Андреевич Охотин улуус мунньаҕын депутаттарын мунньаҕын председателэ уонна нэһилиэк депутаттара бааллар, нэһилиэк общественный түмсүүлэрин кыттыылаахтара бааллар. Оҕолорбут бааллар да, оҕолор дии. Тэтирдик, онон дьэ бүгүҥҥү кэпсэтии саҕалааһын торумнаан өйбүтүн-санаабытын түмэммит инники үлэбитин-хамнаспытын торумнуурга аһаҕастык кэпсэтиэҕим диэн. Онон билигин тылы биэриэхпин баҕарабын, Василиса Даниловна. Баҕар. Үтүө күнүнэн этилиргин курдук бу биһиги быйыл былырын хааскыттан да диэххэ былырын хааскыттан бырайыгы халайан билигин салайа сылдьар дьоннорбут уонна ааптардарбыт ити Галина Кустугуневна, Татьяна Львовна, Мария Владимировна ити бары кыттыгас уонна манна ветераннарбыт ветеран педагогтарбыт эмиэ үлэлээбит үлэлэрэ барыта ситимнэнэн киирбит үлэбитин систиэмэҕэ киллэриэххэйин диэн толкуйтан пандемия кэмигэр туохха такыахха наада хайдах эрэ. саҕаланыахпытын наада диэн тобул толкуй буоламмыт, ити күһүн бары мунньустубуппут кэнниттэн атах тэпсэ олорон толкуйдаан, сыһыаран, хайдах гынаммыт үлэбитин саҕалыыбытый уонна Алампа дойдута буолан тураммыт Өксөкүлээх Өксөкүлээх сыдьааннара буолан тураммыт хайдах хайдахпытын һөрүй бу үөрэхтээһин 125 сыллаах юбилейбитин көрсө, автономия 100 сылын көрсө тэрээһиннэрбитин барытын аан бастаан Владимир Владимирович Путин иитии билигин саамай оруоллаах сүрүн тосхоллорун ыйбыт ыйаахтарыгар олоҕуран күммүттэн саҕалаабыппыт уонна дьэ маннык гынар эбиппит диэн Эркээйи дваҕа эмиэ таххан кэлиэхпин сөбөбүт диэн бары кыттыһан атах тэпсэ олорон дэппитин курдук толкуйдаан бу проегы үлэтэн эрэбит. Онон бэйэбит туохпут иһин соһуйуохпут иһигэр бу проекпытын саҕалаабыппытын кытта кытта наһаа туох курдук буолла. Аартыкпыт олох аһыллан иһэриттэн наһаа үөрэбит, онно долгуйабыт, эр-сэмээр. Ону эргэ Боотурдааҕыта Дьохсоҕон нэһилиэгэ туох АГАТУ-ну уонна норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин кытта Өксөкүлээх Өлөксөй аатын сүгэр дии. Иннокентий Афанасьевич кими кытта Васильев кэлэн барбыта, АГАТУ кэлэн барбыта уонна Илин общественнай түмсүү ким Афанасий Алексеевич Николаев салайааччылаах кэлэн биһи хаманнык бырайыагы көрдөрөн кэпсээбиттэрэ, зумнан үлэлээбиппит, онно ким кыттыспыта Андрей Савич Борисов. Ол бырайыактара көрдөрбүт кэпсээбит бырайыактара олох биһиги ити үлэлии сылдьар саҕалаан эрэ бырайыакпытыгар тэбис тэҥҥэ олох этэргэ дылы параллельно аасыһар маннык туохтаахтар этэ суоллаахтар этэ онтон биһи наһаа соһуйбуппут уонна олох сөпкө баран иһэр эбиппит өссө тохпутугар толкуйдуурбутугар уонна өссө үлэлиирбитигэр оттон биһиэхэ олук буолбута чуолкай буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына биһиги билигин бу бастаан бу маннык эмиэ күһүн саҕалыырбытыгар коллективка ырытарбытыгар задание ким хайдах кыттыһан иһэрэ, ким ханнык проекка киирэн иһэрэ, ханан тахсыахтан өлүү барыта итиннэ үчүгэй сыстан билигин эдэр педагогтарбыт игин хайан эрэллэр, ылсан эрэллэр, онон араһататтан хөп суол тутуһан диэбит быһылаах диэн. Бу тэрээһин кэнниттэн ити үс тэрилтэ улахан тэрилтэ кэлэн барбытын кэнниттэн Петр Егорович Захаров баһылыкпыт эппитэ биһиэхэ кэлиҥҥит эмиэ маннык кэпсиэххитин наада маннык түмсүөххэйин хайыххайын диэн өй-санаа тугу буолун диэн мозговой күнүн оҥорон онтон дьэ кырдьык ол ата бүгүҥҥү кэпсэтиигэ биһиги ыҥырабыт маннык көрдөрүөхпүт биһиги проекпытын онно хайдах үлэлиэххэ сөптөөҕүн хайдах үлэлээн манна ситиһиэхпитин сөптөөҕүн ол кэнниттэн эһиги дьэ кырдьык маннык буолуон сөп эбит диэн кэпсэтиигэ киирдэххитинэ ырыттаххытына уонна тобул толкуй буолан бардаххытына ол ата биһи бүгүҥҥү ыһылбыт хадаачыбыт туолбут туолар диэн ону туолла диэммит оттон бэйэтэр ылыныахпыт диэн тураммыт Татьяна Львовна биэрэбин. Үтүөкүнүнэн күндү ыалдьыттар нэһилиэк олохтоохторо, нэһилиэк депутаттара уонна коллегаларым. Сөбөттөн бу эрдэ этиллибитин курдук туох биир күнүнэн ылыллыбатаҕа бу проект. Бу элбэх сыллаах оскуола үлэтэ түмүллэр, ситимнэнэр, систиэмэлэнэр кэмэ кэрдиитэ тиийэн кэлбитин курдук оттон бу оҥоһуллубут уол оҥоһуллубут проект. Сөп, онуттан биһиги аатын Галина Константиновналыын наһаа өр бу хайыны быһа толкуйдаан бараммыт били үйэлэрин уҥуордаан диэн. Биһи бу ыччат дьону үөрэтэ иитэ сылдьар дьоннор биһи бу ааспыт үйэ кырдьаҕастарын кытта бу историяны хайдах үөрэтэрбитин биһи кинилэри үөрэх нөҥүө ситимниибит, ол иһин үйэлэри уҥуордаан диэн ааттаахха диэн курдук ааттаабыппыт. Сөп. Тыбарыне онуттан проект бастакы туга диэн бу маннык этебит сыллаах диэн бастакы сылбыт проект була да бастакы туга этаба бэлэмнэнии подготовительный этап диэн буолуохтаах диэн буолар. Сөп. Уонна туох диэн бу дьэ биһи бастакы сылбытын сылаҥар курдук подготовительный курдук оҥорон бараммыт бу улуу лампабыт 135 сылыгар анааммыт уолунна ити үлэбитин хаҕалыаххайын диэммит бу киниэхэ алампаны кэлэрбиппит улуу Өксөкүлээх кэннэ кини кэнниттэн ити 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 же үөрэх дьылыгар саас кулун тутарга 145 туолар диэн онтон салгыы 123 сыллаахха үөрэхтээһиннит 125 сылын туолар диэн биһиги бу улахан даталары ситимнээммит үс сыллаах бу проект ылыммыппыт. Сөп, баран иһэбит. Бу проект аан тыла оттон проект буолла даҕаны бу маны киһиэхэ тиийимтиэ гына именно бурдук аан тыллаанынан ааһан иһэбит. Сүрүн төһүүлэрэ оттон бу манна эмиэ ити бурулла сылдьар. Биһиги проекты олох уу хахалыы оҥорбуппут. Бэйэбит оскуолабыт иһинэн нэһилиэкпитин дьоҥҥо тиийдин диэн, оҕолорго тиийдин уонна бу биһигини кытта кэлэн үлэлиир этэр коллегалар эмиэ түргэнник ылыналларыгар чэпчэки оскуолун диэммит баран иһэбит. Сөп дьонноттон бу проект соруга, ону бу именно биһиги улуу дьоммут суруйууларыгар уонна кинилэри ахтарханыыр кинилэри дьоммут тылларыгар хайаанбыт бу кинилэр тылларын проекты соруга оҥоһуннубут баран иһэбит. Онтон буллаҕына дьэ бу Алампа гениер тиийэн кэллэххэ бу Алампаҕа оттон бу Дохсоон оскуолата таһаарбыт альбом да кинигэлэрдээх элбэх сыл үлэлээбиттэрин билин үлэлии сылдьаллар ити уонча сыл буолла Тамара Ивановна Алампаҕайан диэн уруук оттон били Изабелла Александровналаах кэлэн республиканскай лааҕырын биһиэхэ оҥорбут оҥорбут оҥоро сылдьыбыттара уол онтон тирэх ылынан ити Алампаҕайан диэн биһиэхэ 10 сыллаах элбэх сыл үлэлээбит проектаахпыт уонна билин үлэлиир Ити курдук оннуттан бу ыытыллар кэрчик кэмэ диэн оттон бу срок проекта били начало уонна били үлэлиир кэмэ уонна дьэ түмүгэ диэн буолуохтаах. Биһиги туохпутун проекпыт түмүгэр биһиги туора тутан ылыахтаахпыт диэн баран иһэбит. Ылан уонна үһүс сылбытыгар биһиги де бу 2023 сыллаахха туох Дьохсоҕон оскуолатын баазатыгар оҥоһуллубут, сүүрбэттэн тахса сыл үлэлээбит баай ис хоһоонноох Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан музей диэни аныгылыы виртуальнай оҥорорго толкуй киирбитэ. Уонна онно билигин Галина Константиновна олох илиитин араардахха үлэлии олорор. Онон 2023 сыллаахха виртуальный музей, музейбыт виртуальный буолан уже түмүгэ уола биһиги үлэбит түмүгэ онно көстүөхтээх диэммит былааннаабыппыт. Сөп. Дьоно туран былаана бу виртуальный музейбыт билиҥҥи бу үлэлиир хайысхата уонна бу уже дуогабардаһан, кэпсэтэн, ылсан, бэрсэн уже үлэтин саҕалаата. Өймөкөөҥҥө тиийэ барсыйтан биир тутурдаах барарта уонна ити Уолантан Зааласка аатынан музейтан эмиэ кини били туох бэрсэллэр музей үлэһиттэрэ, краеведтэр бэрсэр ити докумуоннарын хайаан былааннаан олох тиийэн эмиэ көрсөн бу үлэһин онно туга биир торуму барбыта баран иһэбит. Дьонуттан биһиги именно оскуола иһинэн былааннаабыппыт. Бу сүүрбэттэн тахха сыл үлэлээбит үлэбит түмүлүннэ диэн уонна били үөрэх, иитии уонна оскуола били агро хайысханан үлэлииринэн биһиги ити үһүс хайысхатын агро хайысха оҥорбуппут сөп. Бу үөрэх иитии эйгэтигэр уже бу күһүҥҥүттэн ити хайаан саҕалаан именно үөрэххэ ити учебнай программаҕа киирэр туохтары айымньылары испиэһэктэрин Мария Владимировна, Лариса Михайловна оҥорон Галина Константиновнаҕа уже ыыппыттара. Уол онно киирэр били дошкольнай били оҕо кыра сааһыттан бу ыччат киһиэхэ тиийэр ааҕыахха сөптөөх айымньылар бу үөрэх программата киирдилэр. Сөп, онтон буллаҕына бу туох иитии салаатыгар буллаҕына оттон били айымньылары оҕолорго тэрээһин нөҥүө тиэрдии диэн уонна били Оҕо сатабылларын нөҥүө тиэрдии диэн. Ол онно үлэлии проекттары эмиэ биһи манна олох киллэрэн биэрдибит. Манна биэстии сыл үлэлээбит, алталыы сыл үлэлээбит программалар бааллар. Ону бардым маннык ситимнээн киллэрдибит сөп. Онто агро-хайысха диэнэ бу Өксөкүлээх Өлөксөй Саха интеллигенциятыгар суругар ананан оҥоһуллубут олох сыала биир программа бар. Ол эмиэ бу проект иһинэн киирэн хаалар. Сөп, бардыбыт. Дьэттэн бүгүн мин икки тохтуохпун баҕарабын. Икки направлениеҕа. Ити мааҕын этэн аһардылар илин түмсүүлэр кэлэн оруо биһиги бу сахаларбыт уонча сыллааҕыта оҥорон сайыҥҥы лааҕырга таһааран үлэлээбит программаларыгар сөп түбэһэр оннук же программаны биһиэхэ манна көрдөрбүттэрин көрөммүт наһаа уруургуу көрбүппүт, наһаа үөрбүппүт уонна олох кырдьык бу биһиги элбэхпит, ону биһини түмэр бу Өксөкүлээх айымньылара, Өксөкүлээх барыбыт диэнэ ситимниир туохтаах эбит диэммит биир санааҕа кэлбиппит. Дьэ бу Ытык сир тыына диэн, онуттан урук туох икки хасылаахха тэһитталаахтан ити үлэлээбитэ сайынын уонна оннук тохтообута уонна билигин кэнники лааҕырдарбыт наар агро хайысханан бараллар. Маннык ити экскурсияҕа туохха краеведение курдук халаалар улаханнык кэнники буолбат буоллулар. Ол иһин буоллаҕынаттан хайаан даҕаны бу манна хөргүтүөххэ наада диэммит, бу ытык сир тыына диэни биһиги бу проект проегынан киллэрдибит. Сөп. Онно буоллаҕына дьэ баран иһэбит. Бу сахалар бу маннык диэн хаалбыттара били этэргэ дылы туох туох диэн этэллэр дии били сыл сыл хонук эргиирэ 12 сылынан эргиллэр диэн. Онтотор умчукпутуг эргиллэн ол хаһан уон сыллааҕыта оҥорбут проектора оруомуччук билигин биһиэхэ сөп түбэһэн бу тиийэн кэллэ. Сөп. Бу манны бу суруктара ылыммыт соруктара, былааннара тутан ылыахтаахтара бүтүннүү оруомуччук билигин биһиэхэ актуальнаһа оруомчу тиийэн кэллэ диэммит биһиги бу манна проекпыт иһинэн бастакы проегынан подпроегынан киллэрдибит. Бара иһэбит сөп. Баран иһэбит бурдук сыала хоруга эмбеттен оруумчубутааҕа көстөр дии. Сөп. Баран иһэбит. Бу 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 манна бу толку тартыбыт бу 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 уже это 10 сыл уже 10 сыллааҕыта хуруллубут туох билигин булаҕына аныгылы виртуальный музей диэн буолар диэн ити көннөрүллэр. Уонна булаҕына хаамай Дьэ бу оруум бу манна ити 10 сыллааҕыта хуруллубутун ааҕан иһиги оҕону ситимнээхтик үөрэтиигэ авторскай проектар, биһиэхэ авторскай проектар наһаа элбэхтэр. Сөп. Общественность төрөппүт күүстэрин биир сүрүн сыалга туһаайыы диэн суруйбуттара биһиги сахалар бу суруйбуттара оруомчук бу бүгүн бу тиийэн кэлэн бу иһин таххан турар. Баран иһэбит маннык. Дьэрэ бу туга төрөөбүт түөлбэбит дьохсоҕун туга бу маннык бу нэһилиэк үөскүүр туохтара диэн бу краеведение уже киирдэ. Бу краеведениены үөрэтии ити ытык сири эн оҕолору алааска таһаарар буоллаххына бу ытык сир историятын билиэхтээххин, нэһилиэгин историятын билиэхтээххин уонна оҕолорго ол билигин тиэрдиэхтээххин диэн. Сөп. Баран иһэбит. Оннуттан бу Оруумчу саха саарыннара диэн биһиэхэ оттон улууска, улуус таһымыгар эмиэ наһаа элбэхтэ да ааттанар уонна оннук саха саарыннарын түмсүүлэр эмиэ биһиэхэ бааллар. Ол бу биһиэхэ бу Дьохсоҕон оскуолатыгар 10 сыллааҕыта бу былааҥҥа, бу проекка киирбит туох. Онон наһаа үөрэбит бу билигин төрөппүттэр, оҕолор, оскуола, общественность бүтүннүү биһиэхэ аатахпытына бу торумнаммыт, оҥоһуллубут проект ситэриллибэтэҕин ситэриэхпит диэммит. Сөп. Ити курдук. Дьэрэ баран иһэбит. Сөп, оннолоннортон бу дьохсоҕонтон силис тардан диэн хайаан да аматтан ытык бу биһиги Дьохсоҕон нэһилиэгэр кырдьык ытык сир наһаа элбэх. Ол Улахан дьоммут наһаа элбэхтэр. Ол оннуттан эмиэ билигин бу проект оҥорооппутун кытта, бу биһиги эдэр коллегаларбыт таһарааппытын кытта наһаа үчүгэйдик иилэ хабаныллар академикаана командата уонна Дьохсоҕон Дьохсоҕонтон силис тардан диэн бу тугу салгыы саҥа тыыннаан оҥордулар. Холобура, быйыл Дьохсоҕонтон силис тардан бу республика араас муннуктарыгар үлэлии сылдьар ыччат дьоннор наһаа үчүгэй видеоуроктары оҥорон ыытаннар оҕолор наһаа сэргээтилэр тураллар. Сөп. Уонна салгыы туох диэн Варвара Федосовна били эмиэ бу проекка биир өттүнэн кини киирдэ. Именно туох үөрэхтээн сүүсүбэ сылыгар таххыбыт кинигэ туох историятынан киирдэ уонна Дьохсоҕон бу Өксөкүлээх Өлөксөй бириэмийэтин лауреаттара диэн эмиэ видеоуроктары били бу манна суруллубутунан ханна баҕар кинигэҕэ да баар проектарга да бу манна былааннарга да киирэллэр онтон ол быйылгы үлэ плана тыыннааҕын сытыы уонна били оҕолор сирэй көрөн олороннор бу оҕону экраҥҥа ыччат киһини экраҥҥа көрө олороннор эт кулгаахтарын иһиттилэр үчүгэй уроктары истэммит оҕолорбут наһаа үчүгэйдик уруок оҥорон били бэйэлэрин ыыппыттарын истэр үчүгэй үрдээх эбит баран иһэбит Инэн бу Дьохсоҕонтон силис тардан бу история уже салҕанар уонна те Галина Константиновна Антон наһаа үөрэр. Ол видеоуроктар уже ити виртуальный музей туһугар биир материалыгар биир көрүҥ буолан киирэллэр. Баран иһэбит сөп. Дьэрэ бу үйэтитии ытык сир тыына тыына диэн буолла да ытык сир туга буолла даҕаны бу үйэтитии ити музей үлэттэ бу кыраайы үөрэтэр литературнай лааҕыр диэн ону биһиги бу үнүгэс быйыл эмиэ үлэлиир кини литературна бу именно бэйэтин хайысхатынан ону таһынан алтыс класстарга быйыл ситим диэн туох экскурсионно-туристическай диэн лааҕыр үлэлиир нэдиэлэ. Онуттан биһиги кэпсэтиитин ыыта сылдьабыт бу краеведение ытык сирдэр историялара краеведение диэн ити утум Егор Захаровы кытта кэпсэппитим наһаа үөрбүтэ уонна кини бу оҕолорго кэлэн биир нэдиэлэ бу лааҕырга үлэлиэхтээх. Бу манна ити литературнай лааҕырга түөрэтин түөрэтин биэрэллэр, онтон ити алтыс класска тэриллибит ситим этэрээт практиканы бар. Кини алаастар устун бу нэһилиэк Дьохсоҕон нэһилиэгин ытык сирдэринэн быйыл биир нэдиэлэ сылдьыахтаахтар. Сөп, ити курдук дьонтон бу Бу манна кыратык тохтоон ааһабыт, онуттан туох диэн бу Амыдай уонна ити куобах буһарбыт мин олох кэккэлэһэ талла лампалаастара. Онно итиннэ ити маршруттар быйыл хайымньы экспедицияларынан таарыллаллар, итиннэ сылдьаллар. Онуттан биир былааннаахтара диэн бу маннык туох бу Амыдайга бу турар балаҕан туох олох өрөмүөнү көрдүүр уонна бу бу манна дьоннорун кэлэн дьоннорун кэлэн көрөн барар бу колхозка аймахтардаан сынньанар балаҕаннара онон булан бу балаҕан реставрация уонна күүстээх ремону көрдүүр сөп оннуттан биһиги оскуолалар булана бэйэбит түспүтүнэн онно оттон ити быйыл масканан таҕыстылар ити Василиса Даниловналыын кэпсэппиппит оннуттан бу нэһилиэккэ таххар буллаҕына, бу проект таххар буоллаҕына, туох үтүө дьыаланан киһи ыччаттары кытта, оскуола, нэһилиэги кытта бу тугун өрүмүөнүн оҥоруон сөп эбит диэн. Уонна оскуола өттүттэн бу манна сынньанар били туох диэбиппитий? Беседка оҥоробут диэбиппит уонна били туох элбэх буолан кэлиэхтэрэ, били аймахтыылар, онно олорор туохтара эҥин баар буолуон наада үчүгэй скамейка били мээнэ хаптаһан буолбакка киһи бу өйөнөн олорон сынньанан тулатын көрүнэр салгын тыынар бу олбуорун иһигэр хайыыр олоро түһэр үчүгэй скамейкалар уонна беседка наада диэммит быйыл беседка тугун сметатын схематын Николай Николаевичка көрдөспүтүм аккаастаабатаҕа Оннук же смета, оннук же беседканы биһиги буһарбыт кэмҥэ туруоруоххайын диэммит ити быйыл Былааны сылдьабыт. Сөп. Ити курдук. Сөп, оннуттан биһиэхэ оскуолаҕа күүс-көмө наада. Биһи хайыахпыт Егор Валерьевич оттон хайда эмит уолаттары кытта бэйэбит оҥоруохпут диэн хайаабыта даҕаныттан оҕолор оскуола оҕолорун уол көмөлөһөннөрдөөх иһин киһи кыаллар суох. Субанаттан бу куолак баһарбыкка буланы бу кыдьаҕастарбыт турурбут бу туохтары тураллар дии. Бу таһыгар буланы бу өтөҕүнэн турар, онно буллаҕына күрүөлээбэккэ, хаһалаабакка, баттыгар оннук же сметалаах, оннук схеманан беседката, онно олорор туохта оҥоруоххайын диэн былааннаан олоробут. Сөп, дьабаттыбыт дии. Дьонно бу тыксыртыына Ромути да биһи сахаларбыт олох билетэргин уон сыллааҕыта олох бу ыйан кэрдэн таһаарбыттара Ромути бүгүн тиийэн кэллэ нэһилиэк культурнай духовнай сайдыыта бу Ромчик бу тыксыртыына проект үчүгэйдик үлэлээтэҕинэ түмүктээхтик уонна хорутуулаахтык үлэлээтэҕинэ биһиги бу манна тахтыахпытын сөп сөп уонна Билигин умное село диэбиппит, орун дьылбыт кэллэ, аныгылыы олорор условия диэн. Сөп. Уонна били бу манна даҕата этэбин, маршруттар оҥоһуллуохтара быйыл ытык сирдэрбитинэн, ол маршруттар оҥоһулуннахтарына сылын аайы биһиги день похода, день туриста диэн ыытыахпыт. Оскуолаҕа ити былыргы буолну, алтуонус сылларга кылааһынан бары барар этибит, ким билсибэтинэн, ким тугунан. Уонна били рисование альбомугар уруһуйдаан кэлэр этибит биһи маннык баран айаннаатыбыт бачча сири бардыбыт маннык диэн ааттаах сиргэ сырыттыбыт диэн ол оннугу оҥортороммут биһиги маршрут оҥоруохтаахпыт сөп маршрут оҥоруохтаахпыт оччоҕуна ытык сирдэрбитигэр уже карта маршрута уже таххан кэлэр сөп уоннаттан уонна бу үлэлээх дьарыктаах буолуу диэн чэйэн туруорабын ити онно ити илин общественнай түмсүү кэлэн эппитэ эһиги наһаа бутук сразу быйыл ыллыбыт даҕаны просто деп туризм тэрийэбит сразу поддержку улахан тутуулар тутуохха наада буолуохха наада инитэ толкуйдаамаҥ диэн эһиги кыраттан саҕалаан диэн Һылкы баазаларыгар таһаараҥҥыт от кэмигэр туох диэн туризм выходного дня оҥорун диэн тэрилтэлэр тахханнар оннокко көмөлөһүөхтэрэ от кэпсиһиэхтэрэ диэн баазаҕа атыахтара киэһэтин ол алаас күөлүттэн балыктаан аһыахтара диэн сынньаныахтара тыаҕа таххан сир астыахтара диэн Сөп. Икки өттүтү оннуктуох диэн, ону эһиги үчүгэйдик тугун оҥороҕут диэн сыаналаах, хаччылаах, туохтаах диэн оччоҕуна оннук гына гына истэххитинэ эһиэхэ бэйэтэ хаччы быдыар киин киирэн иһиэҕэ оччоҕуна бу сөргүтэр, оҥорор, ремоннуур туохтаргытыгар хаччылаах буолуоххут диэн. Дьэ, оннукка хайатаҕына, хайыннаҕына биһи кыраттан саҕалааммыт, кыра-кыраты саҕалааммыт куттаммакка хаҕылаатахпытына, дьэ, бу бөһүөлэк инникилээх буолуута таххан кэлиэҕэ диэн. Ити курдук сөп, бардыбыт дии. Дьэ, онуттан бу алааска төннүү, нэһилиэк кэскилэ диэн билин этэллэр. Бу пандемия кэмигэр кырдьык тыа сирэ салгына күн бүтүн бары өйдөөбүттэрэ дии. Тыа сирэ таххар баҕалаах дьоннор наһаа элбээтилэр дойдуларыгар тардыссаллар диэн онтуйбут боруом чубу тиийэн кэллэ. Сөп, онно бу ити алаас патриотизма диэн биһэн ааттыбыт холобура кинилэр ити куоракка Азия олоруохтааҕар тахханнар алаас сиргэ сылдьыбыттара быдан туох диэн доруобуйаҕа чөл үчүгэй салгын диэн. Дьэ уонна биир сылга тиийэн үлэлээһин бу сыалбытын-сорукпутун бүгүн торумнуохпутун наада. Уонна оттон наһаа балысханнаах маннык курдук хайабакка эрэ бэйэбит кыахпытын кыраттан саҕалаан бэйэбит кыахпытын көрөммүт кыраттан саҕалаатахпытына кырдьык сылын аайы курдук эбиллэн-эбиллэн илии-атах баран толкуй кэҥээн иһин кырдьык бу туризм биһиэхэ сайдыан сөп диэммин ити түмүккэ кэлэбин. Сөп. Һөптөрө баттыбыт. Бу дьэ уонна бу Дьохсоҕон нэһилиэгин инникигэ аныгы олох сайдыытыгар тэтимигэр диэн ити туох бу ытык сыртыына кырдьык бу проект күүс-көмө буолуон сөп диэн. Толкуйдуубут уоннаттан бу манна кырылбыт курдук нэһилиэк бу манна аҥардас оскуола эрэ буолбакка, бу нэһилиэк иһинээҕи бары тэрилтэлэр кыттыстахпытына биһиги бу проегы оскуола иһинэн буолбакка нэһилиэк нэһилиэк иһинэн өссө биһиги бу улууска улууһу ааһан өссө республикаҕа кыахпытын сөп. Дьэ, уонна буллаҕына дьэ, бу айан картата диэн бу, конечно, айан картата биһиги ити били билин краеведческий туризм диэн надо баһаалыста кылбаары итиннэ туох баар дии бу баар кэллэ манна баран иһэбит сөп манна үөһэ бу алтыс кылааска ананан оҥоһуллубут онно эмиэ бу ытык сир ытык сир тыына диэн бу манна экспедициялэринэн арахсан бачча экспедиция буолуохтаах диэн бу холобура оҥорбут оҥоһуллубут карта онон бу арыйдана уларыйар билигин уларыйан сөп тоойдох маршруттарбыт арыйда уларыйдылар уонна бу экспедициябыт арыйда аҕыйыыр ону бу проегынан үс сыл сылын аайы маннык хайысханан ити Өйбөкөөн диэтибит быйыл булун булуҥҥа барыы баар Өймөкөөҥҥө баран кэллибит сайын оҕолорбут бу ытык сирдэрбитинэн сылдьаллар уонна сплав Амманан устан ити лааҕыр үлэтин биир нэдиэлэлээх лааҕыр Учайга тиийиэхтээхтэр, Чычымахха тиийиэхтээхтэр. Онтон күһүнүн август ыйга Булуҥҥа барыы баар. Ити курдук. Онон булан бу маршруттар чуутуларыахтара. Онтон бу алтыс класстарбытын биһиги алтыс класска быйыл ыллым. Алтыс класстары быйыл ытык сирдэнэн сылдьаллар. Эһиил холобура кинилэр сплавка барыахтара хэттис туох хэттис класс буолар. Ахсыс класска уже кинилэр улуус таһымыттан таххан кинилэр туохха республика таһымыгар Хачыкаакка тиийэ барар маршруппутун ыйа оҥостон олоробут. Сөп. Дьэрэ, ити да кэпсээн баран билигин буллаҕына туох хаамай туохпар ити киирээрибин улуу Өксөкүлээх 2022 сыл кулун тутарга 145 улахан үбүлүөй буолуоҕа диэн онно кини айымньытын ону сайынын киниэхэ аналлаах оскуола туох улахан ыһыах ыһар гына бу управление образования киирээрибит олох бэлэмнэнэн олоробут. Бу ыһыахпытын ыһыах диэн киирэбит надя манна барбах ыһыах диэн баар барыстах бу халгыы ити туохха бу а бу бу манта халгы бардаххына барайын сөп аны боллаҕына туох диэн Ити удьуор ууһу үөрэтии диэн уже эмиэ проекка киирбитэ, оннуттан эһиилгиттэн уже киллэрээри сылдьабыт. Онон туох эрдэттэн былааннаммыппыт, эрдэттэн үлэлиир киһи баар, уже проегын торумнуу сылдьар. Ону күүс-көмө буолабыт, киниэхэ материалларынан көмөлөһүөхтээхпит. Сөп бу бу бырайыагы буллаҕына именно бу оҕо тэрилтэтэ иилээн саҕалаан ыһыаҕа диэн бу манна барыта бу оҕолорго анаммыт ыһыах буолуохтаах диэн ити биһиги урут Ойуунскай ааҕыллара, Кулаковскай ааҕыллара диэн урут ити Хадаайынан, ити Чөркөөх Чөркөөҕүнэн иҥин ыһыах туохтар ааҕылар бөҕө буолаллар этэ дии. Ону арыйтан тупсараммыт биһиги туох үс күннээх туох школьнай ярмарка курдук туох город мастеров ити Волжский туһунан балаһыанньатынан оҥоробут диэн былааннаатыбыт сөп. Дьэ аны киирэминниэттэн бу маннык кыратык хайыыбын. Маннык туохха мин быйыл булан бу проегынан уже бу төрдүспүн бэһиспин дууступпайдаан эрэбин эдэрдэрбитин киллэрэммит ити эдэрдэрбитигэр тиэрдэ сатыыбыт. Онно наһаа үчүгэй ылынаннар уже кинилэр ити проекка киирэннэр уже илиилэрэ тахтарын булганнар билигин уже туох салгыы бэйэлэрэ проект оҥорорго толкуйдана сылдьаллар. Сөп. Дьэ, бу ыһыах Өксөкүлээх Өлөксөй 1924 сыллаахха ити Өймөкөөҥҥө бара сылдьан суруйбут хоһоонугар олоҕуран оҥоһулунна. Олох бу айымньыны сүүрбэрэ страницалаах, ону олох тутан бараҥҥын бile бастакы строкаттан бүтү дылаахтахпына эн хараххар бу туох уһун кыһын уһун кыһын бүтэн саас кэлиитин кэлиитэ көтөр сүүрэр хаар уулуу тэҥин барта бүтүннүү хараххар көстөн кэлэр уонна ыһыаҕы олох өксөкүлээх сахалыы сиэри-туому тутуһан хайдах оҥоруохха сөбүн ити айымньытыгар олох туора-маары хаампакка тутуһан оҥордоххо дьиҥнээх сахалыы ыһыах буолуохтаах эбит. Сөп? Ити курдук, ити бардыбыт. Ити бу бырайыак, бу эмиэ подпроект ыһыах диэн бу оҕо тэрилтэтин проега баран иһэбит. Бу бу бырайыагы оҥорорбутугар эмиэ элбэх сыллаах үлэлэрбитин хасыһан көрбүппүт. Онно Рожина ким Лана суруйбут ахсыс ахсыс кылааска дуу, тохсус кылааска дуу суруйбут проегар олоҕураммыт биһиги туохпун кэспиппинэн хаартыскаларбын бу оҕо суруйбут тугар проегар олоҕураммыт биһиги бу проект оҕо тэрилтэтин проега оҥорон таһаарбыт сөп. Дьэ, манна булана ыһыах сиэрэ-туома тутуһуллуохтаах диэн хас биирдии түһүлгэ дьэ анал эйгэлээх, миэстэлээх сценарийдаах буолуохтаах диэн сценарий тыла ыраас, сыыс тыла суох суруллуохтаах. Ити айымньыны олох тутан олорон, онтон халыйбатахха дьиҥнээх олох сценарий таххан кэлэр эбит. Сөп? Баран иһэбит. Сөп, аны булана манна буоллаҕына туох диэн баран иһэптэр. Туохха Өймөкөөҥҥө тиийэн, дьэ бу маннык туттун Өймөкөөҥҥө тиийэн биһиги Павловскай школатын көрсүбүппүт. Кинилэр былаана элбэх сыл бу тоҕуһун сылларга хаҕалаабыт, Өксөкүлээххэ хаҕалаабыт үлэлэрин түмэн наһаа дьикимҥэ таһаарбыттар. Биһиэхэ кэлэн презентациялаабыттара. Уол онно туохтарын Ригаҕа баран 19 сыллаахха бу Өксөкүлээххэ аналлаах именно бу сайын кэлиитэ ыһыаҕы хайдах ыспыттарын туһунан кэпсээбиттэрэ. Ону уол иннэ биһиги бу маны торумнаан олорор этибит, уонна булан эмиэ этэҕин, эмиэ биһиэхэ баар эбит, биһи эмиэ ону толкуйдаах эбиппит диэн. Ону этэбит, биһи улуу дьоммут биһиги олор биир ыйга санааҕа түмэллэр эбит диэн. Кэлэр кинилэр уже кинигэ буолан таҕыста, олох хабыс саҥа буруолу сылдьар, биһиэнэ оттон бу кыламныыр, эһиил улахан ыһыаҕы ыһан бараммыт, оттон киһи салгыы проектаах айан киһи, уонна бу проегын үлэлээбит оскуола кырдьык туох эрэ бу үөрэх эйгэтигэр туттуллар үчүгэй кинигэ да таххан сөп. Учууталлар үлэлэрин түмэн диэммит хайыыр сөп. Онно баран иһэбит. Бу баран иһэбит сөп. Дьэ бу туох баран иһэбит итинэ балана маннык диэн кэлэбит. Баран иһэбит эрэ. Дьэ, дьэ, ыһыах кэллэ, онто төннүөхпүт итиннэ. Үс күннээх дьэ эрэ. Дьэ, манна манна тохтуубут. Туох диэн, ити сайын кэлиитэриттэн бу этэбит ыһыах хайдах буолуохтааҕый диэн, ону булан эмиэ бу проегы суруйаһыттан киһи хараҕа бу ойуулаан көрөр, нэһилиэк олоҕун-дьаһаҕын уонна бу концердэргэ миҥэ хайыырын именно бу Өксөкүлээх бу сайын кэлиитэ айымньытыгар биэс раздела бүтүннүү айылҕаны айылҕа хайдах уһуктуута уһуктуута наһаа үчүгэйдик олох суруллар. Сөп? Суруллар. Ону буоллаҕына биһиги ити бурдук ойуулаан көрөн бараммыт этэбит. Холобура, бу биһин күһүттэрбит, ветеран күһүттэрбит наһаа сүрүн күлэри туруораллар. Марфа Михайловна наһаа үчүгэй билэр туох буурка тыаһа хайдах маннык хотугулуу үҥкүү да киирэр, хатыҥ тыллыытан иҥ батын бурдуканар ити наһаа үчүгэй композиционный бай үҥкүүлэри туруораллар дии. Онно харахха көрөн бараҥҥын холобура бу Өксөкүлээх айымньытыгар оруо мунчук ити үҥкүү наһаа барар эбит дии. Ол онно оҕолору кыыл-сүөл, көтөр-сүүрэр оҥорон киллэрэн таһаардахха уонна оттон били этэргэ дылы таммахтар да үҥкүүлэр да киириэхтэрин сөп, кыталыктар да үҥкүүлэри киириэхтэрин сөп. Киһи үҥкүүнэн бу айымньы ити биэс чааһын наһаа үчүгэйдик кэпсээн Аҥардас биир сыанаҕа уже кэпсээн көрдөрөн кэбиһиэххин сөп эбит диэн. Диэн итирдик дьэ уонна туох диэн ити ол ону эмиэ толкуйдуохха наада диэн ити ыһыах хатыланыытын. Онтон дьэ дьэ ыһыахха бэйэтэ киирэн кэлэбит. Саха киһи барахсан саахалааһын саргыта салаллан санаата көнөн улуу тунах саҕына туҥуй ыһыаҕынан туомнанна, эбир ыһыаҕынан ыһыаҕын элбэттэ диэн. Дьэ уонна инэ диэн баран Романчук маннык кини аймыта бутук дьоһуруйар. Туох туомнаах, хайдах дьаһаллаах, ким тэриирдээх буолара эбитэ эбитийдэ. Бат диэн хурулла дэтти. Онно Романчук былаана хараххар эн хайдах былааннарын бутаххан кэлэр. Туох туомнаах диэн буоллаҕына, именно түһүлгэ эйгэтэ. Онно ити ыһыах буолан баран элбэх түһүлгэлээх буолар. Ол түһүлгэ хас биирдии мен манна биэс түһүлгэни хайаабытым, дьиҥинэн алта-сэттэ тахсар. Өссө толкуйдуохха наада манна олоҥхо олоххо түһүлгэтэ, той түһүлгэтэ игин барыта биллэн киирэн сөп. Инэн бу түһүлгэлэр бүтүннүү хас биирдии түһүлгэ бэйэтэ туспа сценарийдаах, бэйэтэ туспа историялаах буолуохтаах диэн. Холобура, биһиги Дьохсоҕон нэһилиэгэр оҥорор буоллахпытына, маннык диэн. Бу аһылык түһүлгэтэ диэн. Сахалыы аһы билин саха сиригэр пропагандалыыр уонна наһаа сүтэххэй биһи биир дойдулаахпыт Иннокентий Тарбахов баар дии. Кини туһунан дьэ бу түһүлгэҕэ Румдук аһылык түһүлгэтигэр дьэ бу Тарбахов туһунан наһаа чырбааннар ону кэпсиир бааннар ыйанан турар. Бу историята хаҕаланар. Бу түһүлгэ историята диэн холобура. Сөп. Онтон күрэхтэһии түһүлгэтигэр хэмэ-хэмэнэн сүсүгээт оттон бу дьохсоҕон туохтара күүстээхтэрэ диэн ити спортсменнара тустууктара диэн кинигэлэрэ эмиэ брошюра курдук эмиэ таххыбыта билин кинигэ буолан таххаары турар. Дьэ уол кинигэ туга историята туманна. Биһиги охсоҕон бу туохха история туманна эмиэ бааннар буолан ыйанан турар. Диэн онтон оһуокай түһүлгэтэ уонна олоҥхо түһүлгэтигэр биһиэхэ дьохсоҕоҥҥо олоҥхоһуттарбыт дарыбыан дабыгар таһаҕалаан кырдьык наһаа элбэх киһи историялаах уже барда онтон хаҕалана түһүлгэ диэн этэр ити курдук сөп уонна хас биирдии түһүлгэ аайы сценарий буолуохтаах диэн сөп сценарийдаах уонна историялаах буолуохтаах диэн баран иһэбит. Аны булана туох диэн Иһи билигин бу бэҕэһээ бүгүн Чурапчы улууһугар Арчы туохтар дьиэлэригэр туой тойуга диэн наһаа үчүгэй туох түмсүү буолбут мастер-класс онно туойун иһит хомус оҥорор уонна наһаа чыпыстапка имбэҕэ буола турар. Ол онно румчик хаарскыы кытырын көрбүтүм уонна тугу курумуттар буоллаҕына холобура бу Өксөкүлээх айымньытыгар хоруллар дии. Холобура ааттаах алаас алгыстаах саҕатыгар кэтит чэчири кэчигирэччи астылар диэн ыһыах булан баран чэчирдээх буолуохтаах диэн. Аны сэттэ элбэхтээх силис сэргэни, аҕыс уостаах аар сэргэни, тоҕус томторҕолоох тойон сэргэни диэн. Ол аата ыһыах ыһыллар сиригэр бу үс сэргэ туруохтаах. Сөп. Аны буллаҕына тойон сэргэ буолна төбөтө тойон айах диэн уота чороонноох булуохтаах. Икки өттүгэр бу аҕыс уостаах аар сэргэ уота куоһаахтаах, иилээх, били хаһан оҥороллор уос куоһаахтаах буолар эбит сөп. Онто сэттэ элбэхтээх силис сэргэ диэн оттон эмиэ биир өттүгэр турар тойон сэргэ ортоку туруохтаах эбит. Дьэ, олор ортолоругар сулаабыт сомоҕун аһынан сутургу уйааһа туруохтаах диэн. Уйааһаҕы булан ити туохтан литературалары хоһон маннык аһан көрдөххө туох икки сэргэ уонна бурдук били кымыс тирии иһиттэрэ ыйанан туруохтаахтар диэн уонна ол били кымыһы бу өттүттэн дьахтар бу өттүттэн эр киһи били оннук сиэрэ туома сөп. Чэ турдук онуттан баран иһэбит. Сөп онуттан аны бу алгыс түһүлгэтигэр биһиги ити тугу күнү күнү көрсөр сиэр-туом эмиэ ыытыллыахтаах диэн. Онтон бу сайын кэлиитэ үҥкүүнэн толоруу барыта бу Өксөкүлээх айымньыларыгар этиллэр хаар хараары төбүөн көбүүр, кыталыктар, этиҥ аттах, сир көҕөрүүтэ барыта ойууланан үҥкүүнэн көрдөрүллүөхтээх диэн ити киллэрдибит. Баран иһэбит. Дьэ уонна ким тэриирдээх диэн онно бу манна киллэрдим бу бу нэһилиэк салалтатын, тэрилтэлэрин уонна бу хаһаайыстыбалар уонна ити оскуола ветеран учууталлара үлэһиттэрэ уонна түмсүүлээхпит биһиги эмиэ уонна буллаҕына туох оскуола коллектива бырабаттаатын чэни. Сөп ити оттон өссө дьэ оттон халгыы маннык диэн маны хаба көһөр сөп дьонон буллаҕына туох именно биһиги бу ыһыаҕы үс күннээх оҥорор буоллахпытына это бурдук диэн улуус агрошколалара алта школа баар олор биһиэхэ күүс көмө буолуохтара диэн уонна управление образования эһиги үөрэх календарный планы биллэртэрэбит диэн буолла уонна Ити Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар дьиэлэрин кытта бу проекпытын өссө үчүгэйдик чопчулаан, нууччалыы сахалыы оҥорон бараммыт, кинилэргэ киирэммит проект быһыынан көмүскүөхтээхпит уонна кинилэр биһиэхэ манна этэн тураллар, омук оҕолорун эһиэхэ таһаарыахпыт, били Өксөкүлээх этэрин курдук, саха оҕото омук омук оҕолорун кытта алтыһыахтаах диэн. Сөп. Онно кэлиэхтэрэ диэн уонна кыаллар буоллаҕына биһиги республика агрошколаларын эмиэ ыҥырыахтаахпыт. Бүттүм. Ыйытаабыта. Ити дьохсоҕолтон силис тардан диэҥҥэ туох диэн баар диэн. Саха уобалаһыгар аан бастаан тэриллибитэ оскуола 1805 сыллаахха сыыһа. Саха уобалаһыгар кини бастакы буолбатах, улуус-улуус аайы оскуолалар тэриллибитэ диэн эбииһэ тэриллибитэ. Ити суруллута сыыһа диэн этэҕин. Саха уобалаһыгар бастакыннан оскуола онно тэриллибэтэ тахсар. Сөп? Сөп. Онтон 1805 сыллаах диэн оннугар 1855 сыл алтынньы ыйга көндөрөн Ити архивка баар даҕаны национальнай архивка уонна краевед Егор Дмитриевич Андулова элбэхтик кэпсээн турар. Лично миэхэ икки тылы көрдөрөн турар, бу манна толкуйда. Тааттаҕа аан бастакы оскуола буолуу манна баар. Сэттэ оҕону үөрэппитэ диэн саамай Уонна иккис оскуола Тааттаҕа 1806 сыллаах тэриллибитэ Ытык Кылга. Дмитриан аҕабыт диэн биллилэр тэрийбитэ. Ол кэнниттэн быйыл 105 сыллаах юбилейын ылар баайаҕа оскуолата 1875 сыллаах тэриллибитэ. Бары балаҕаҥҥа тэриллибиттэр. Онон бастакы оскуола Таатта диэни биһиэхэ баар. Ону хайдары архивка баарынан, кинигэҕэ киирбиттэринэн Таатта сирдэрэ диэн ити Кузьмина Елена Филимоновна Егор Дмитриевич Андров кинигэлэрэ эмиэ баар. Страницатын өйдүүрэ билин. Сөп, ити үөрэхтээһин сүүс сыла диэн. Онтон булланы ким Дмитриан аҕабыт ханна төрөөбүтүй? Таатта киһитэ буолбатах этэ. Хаҥалас киһитэ. Сүүрбэ аҕыс сааһа кэлбитэ манна. Покровскай куорат сиригэр төрөөбүт Эргис нэһилиэгин. Урут Эргис нэһилиэгэ диэн этэ. Онно оскуоланы бүтэрбит киһи. Бэйэтэ онно оскуола биэрбитэ. Уонна аҕабыт тылын бүтэрэн баран, дьэ, ыал буолбут оҕолоох киһи манна көһөн кэлэн олохсуйар. Дьон алта сыл үлэлиир уонна элбэх Тааттаҕа үөрэхтээх дьону үөрэтэн таһаарбыт киһи. Ити курдук. Суол кэлдэҕиннэр. Итиннэ маннык үөрэхтээх сүүс сыла диэҥҥэ ити Байбанабыс директордаан олордоҕуна Михаил Лукич онно баһылыктаан олорор этэ. Уол онно таххыбыт брошюра дааннайдара ити сыстан тураллар. Ааһа сөп. Онтон Оннуттан ол бастакы брошюраҕа онно, оттон ол оччолорго көмүлэхтээҕэ буолуо, оннуттан били суруллубут суруллубат биһиги бу ол кэннинээҕи аныгы дьоннор кэнники да кинигэлэрбит реситааннайдар олох туттубуппут. Ити курдук. Оннуттан ити эппиэттээтим. Ити брошюра таарыытыгар миигин кытыннарбатахтара оскуола. Элбэх сыһыалар. Таххыбытын кэннэ биирдэ көрбүппүт. Баһаалыста брошюра таххар буоллаҕына кытыннараары миигин. Ол брошюра Брошюра тахтыбыта. Ол онно онно Галина Константиновна диир этэ олох сыһалардаах кэнэтэр этэ. Уонна ол брошюраттан наһаа кэҥэгэ таххыбатаҕа гынан баран биһиги оттон билигин даҕаны тутта сылдьабыт, көрө сылдьабыт. Ону билигин көннөрүөххэ наада. Компьютер көннөрөр баттар. Көнөр ол да көнөр. Аха. Дьоттон ити көрдүгүт, ону буллаана билигин ити бириэмэ кылгаһынан өссө итинник дириҥник иннигин дикити иһирдьэ индириппэтибитсэ, онуттан хаһан баҕарар биһиги холобура үлэлииргэ уонна бииргэ үлэлииргэ уонна туохха бэлэм буолуохпут. Итини өссө ис тугун содержательно чааһын өссө көрөргө уонна үлэлэһэргэ. Онтон билигин дьэти биһиги үлэлии олорор проекпытын эһиэхэ билиһиннэрдибит. Ити кылгаста күрдээх туох бириэмэ кылгаһынан үрдүнэн холостук ытыхайаатыбыт сөп. Ону буоллаҕына дьон эһиэхэ барыбытыгар туох эрэ санаа, толкуй кэлбит буоллаҕына, санаа тастаһыытын курдук санааларгытын этээрин, онтон ити Михаил Лукич холобура эппит аккастар бааллар диэбиккин итиннэ өссө үлэлэһиэхпит, ону көрүөхпүт сөп. Аны дьэтэ мин мин тугу ыалдьыттарга ыалдьыттарга биэриэхпин баҕарабын диэн холобура туохха туох санаа кэлбиккитин аха уонна бу биһиги буоллаҕына бу тула кэпсэтэрбитигэр нэһилиэккэ олор төһүү күүс буолан холобура хайдах тахсыахха сөбүй диэҥҥэ дии онтон туох диэн буоллаа дии школа буоллаҕына как били туох диир наследообразующая тэрилтэ диэби курдук улахан маннык киин сир диэби курдук онон бу тобул толкуй өссө хайдах буолуон сөбүй удьуор утум хайдах буолуон сөбүй ити үлэлээх дьарыктаах буолуу социальный контрактор ити ылбыт үлэһит туохтар бааллар бат нэһилиэк олохтоохтор ити волс киристэнти сатабыл күрэҕэр холобура оҕолорго сыһыаран итинэ хайдах таххыахха сөбүй туризм холо биһи нэһилиэктэр хайдах хайдан сөбүй ити тула кэпсэтиэҕин диэн Сөпөтө көрөбүт. Ити Алампа тыллара бааллар дии. Били төрүт сир төрүт дойду төһөҕө даҕаны төлкө үөскүүрүгэр төрүт буолар диэн бар да. Ону бу ытык сир тыына диэн бу бырайыак үрдэ улахан киэҥ эйгэни хабар. Ол нэһилиэк культурнай уонна духовнай сайдыыта диэн не биһи хайдах өйдүүбүт өйдүөхтээхтэр диэрэххэ бу дьохсоҕон түөлбэтэ Һаха омугар, һаха сирин хайдыытыгар тугу биэрбитэй диэн. Хабаны ылан көрдөххө, олох былыргыттан ылан көрдөххө, бу Кээрэкээн кэлиэн инниттэн манна баай баатылалар олороннор, өйдөөх, киэҥник, далааһыннаахтык бэйэлэрэ хаһаайыстыба тэринэн аҕа ууһа буолан, уһаан, тэнийэн олорор дьон бу үгэдэйдэри, байаҕантайдары кытта биир өйгө-санааҕа кэлэн олорбут улахан аҕа ууһа баара. Ол онно дьэ бу ким Кээрэкээн, муҥхалаах Кээрэкээн кэлэн баатыллары кытта уруурҕаһан кини күүһүн онно ойох биэрэн, онон дьэ бу биһиги тэнийиэхпит. Бу баатыллар тан икки боотур бу һаха кинээстэрэ утары турууларыгар Петр Головин бойобуодан кытта утары сэриилэһэн 23 боотур Бокуровскай куоракка кыргыллыбытыгар ханнык ыйыты алтынньы уон күнэ дии. Ол онно кытта кыттыбыт дьоннордоохпут. Ол аата һаха интириэһигэр сүрдээҕин күүскэ үлэлээбит дьоннору былыр-былыргыттан Дьэ билигин история чахчыта биллибитинэн 1694 сыллаахха Ясак төлөөһүнүгэр бу ыраахтааҕы суруйбут биэдэмэстэригэр Ваягантайская волость, Боотурусская волость, Уонна Жексогонская волость диэн сурулла сылдьабыт. Онтон биһиги нэһилиэк хаһан төрүттэммит диэтэххэ, ити биллибэт. 1680 сыллар иннилэрэ-кэннилэрэ буолуон сөп дии. Ол эбэтэр онтон дьэ курдук кэлэммит, дьэ бу ууһаан, тэнийэн, биһиги нэһилиэк биэрбит өҥөбүт өссө биирэ баар, бу бырааттыы Ньукулаайаптар. Боотурускай улуус кулубалара. Өйдөөн көрүнэр Михаил Лукич, Баалы диэн нэһилиэкпит буотах хас да үс сыл анараа турбут улахан улуус киинэ ылла. Бу Боотурускай улуус киининэн буола сылдьыбыт дойду. Ол баалыга бу баҕах киһи уола. Дьэ ол баалыга үлэлээбит Егор Дмитриевич Первай Николаев баара уол 30 сааһыгар өлбүт Боотурускай улуус кулубата Саха омугун инники кэскилин туһугар бу Александр Третий ыраахтааҕы коронациятыгар Саха сирин делегациятыгар киирээдэр Граф Толстойга билигин эттэхпинэ Россия, Российская Федерация МВД министригэр хаппыыска туттаран турар. Бу биһи хотугу кыраайбытыгар Саха сиригэр туохтары уголовниктары ыытыман, көскө ыытыман диэн. Ол нэдьэ уголовниктар кэлэннэр просто ааттааҕын бардаабыт туран туһунан кэпсээн элбэх. Ону холбура Тэһиэскэй кэмҥэ идеология атын буолан бу уголовниктары уонна полицейнайдары кытта холбоон кааһыахтара диэн ити сорох историяны кистээһин барбыта диэн. Ону холобура бу Егор Дмитриевич Николаев бу саха арыгы охтоорбунна диэн бастакынан бу республика бастакынан чөл олох боппуруоһун өрө көтөхпүт киһибит буолар. Дьол кэнниттэн бу ыраахтааҕылаах Россия кэмигэр үрдээх күүскэ айбыт-туппут, үлэлээбит бу наһаа улахан Биһиги Хевешик кэм идеологиятынан баайдар диэммит наһаа сирэ хараҕын ылбыт эрээри, бу хаамай олоҕу инники күөҥҥэ таһаарбыт сайдыылаах дьоммутунан буолаллар. Ол хаҕынааҕы дьон холобура бу балапааттарын хайдахтаах курдук үчүгэйдик бастаан дьэ манна араһын инновацияны киллэрбиттэри, тылга үлэлээбиттэри, үөрэххэ үлэлээбиттэри, бу Охоноон Хиипсэбин хайдахтаах курдук бастакы оскуола арыйтаран хэттэ оҕотун үөрэттэриттэн саҕалаан наһаа улахан Хайдыы интеллигенция бу олох суолун тутааһыҥҥа бу Дьохсоҕон нэһилиэгэ үрдээх улахан суоллаах иистээх диэн. Онтон бу убайбыт Өксөкүлээх Өлөксөй кэллэ. Өксөкүлээх Өлөксөй кэлиэн иннинэ бу оонньуулаах Уйбаан оччотооҕу манна олохтоох кинээстэр туруорсаннар генерал-губернатор Иван Иванович Крапка суруйанна хас эмэ сылыгар суруйсанна 1912 сыллаахха ахсынньы ыйга Боотурускай улууһуттан Таатта улууһун араарар туһунан дьаһал таһааттараны 13 сылтан туһунан улуус буолан олорбуппут. Онно бастакы суруксутунан иҥин үлэлээбит дьонно бу бырааттыылар үлэлээннэр сүрдээх сүрдүк эмиэ бу улууһу арыйаннар, хаҥа улуус бэйэтин суолун иһин тобулан барыытыгар хаама уурбут сыаллара үөрэхтээһин уонна доруобуйа харысталлар. Бу икки хайысхаҕа просто күүстээх үлэни ыыппыттара диэн. Онтон дьэ Өксүгэлээх Өлөксөй туһунан бу Алампа туһунан мин эһиэхэ этэ барбаппын. Бу икки киһибит бүтүн саха омугун инники кэскилигэр наһаа күүскэ үлэлээбит. Бу эппит ааттаабыт дьонум хаһан даҕаны биһиги таатталарбыт, биһиги дьохсоҕотторбут диэн түөстэрин охсуммата дуу. Ханнык даҕаны улууска сырыттаххытына бу Өксүкүлээх Дьохсоҕонтон сылдьабын диэтэххэ Өксүкүлээх Олоҥхо дойдута эбит дии. Тоҕо кинилэр улуу дьон быһыытынан ааттыыллар? Тоҕо кинилэр ытыгыллар? Тоҕо диэтэххэ кинилэр хаһан даҕаны биһи Таатта талах курдаах уолаттара дэммэккэ, саха омугун инники кэскилин туһугар өйү-санааны кырдыгы кырдаппыт буоланнар, дьон-сэргэ кинилэр олох наһаа күндүтүк ханыыллар. Ол иһин биһиги дьохсоҕоттор бу нэһилиэк культурнай, духовнай сайдыыта тугу үлэлээн кэллибит? Тылга-өскө былыр-былыргыттан үлэлээн кэлбиппит. Оны туйбутун хас да хайысханан, хас да бырайыагынан хайыннаран өссө дириҥэтэн киллэрэн эрэбит. Биһиги бары түмсүүлэрбит бу культура уонна духовность өттүгэр материальнай культура өттүгэр, духовнай культура өттүгэр үллээн кэлбит үлэбит өссө хаҥа хайысхаланан, өссө кэҥээн далааһыннанан билигин чопчу хуолларынан таххан барыахтаах. Хаамай тыл, өс, культура, духовный өй-санаа сүрүн сирдьитэ олоҥхо. Хаамай киинэ, кииммит олоҥхо. Бу олоҥхо тутулун тухары биһиги тахсыахпыт. Көрүн эрэ, Былатыан Ойуунускай уонна Өксөкүлээх Өлөксөй бэйэлэрин айымньыларыгар. Холобура, ким Ойуунускай 30 суол олоҥхоттон холбоон оҕолбут Дьулусханнаан дьолуо маҥан халлаан дьураатыгар тура төрүөбүт Дьулусхан фулуйа сүүрүк дьураа харахтаах Дьулуран Ньургун Боотур олоҥхотугар Улуу Кутаҥса айымньытыгар Өксөкүлээх үгүс айымньыларыгар ол иһигэр сайын кэлиитэ айымньыларыгар наһаа элбэх сиэри-туому, алгыһы уонна бу саха итэҕэлин сүнньүн төбөтүн барытын кистээн кинилэр суруйан хаалларбыттарын биһиги билигин өссө Үчүгэйдик аһан икпит. Онон биһиги дьэ бу дьохсоҕоттор бу кинилэр дьоммут үөрэхтэригэр тирэҕириммит олох биир улахан концепцияны тутаммыт онно өксөкүлээхтии олоруохха диэн, алампалыы анаарыахха диэн үлэбитин бу культурно духовно дела тардыахтаахпыт. Аныгылыы олорор условия диэн. Бу наһаа киэҥ хабааннаах үлэ турар. Бу манна буоллаҕына туга тиэҕим этэ. Билигин бары крутой телефон дэтэххэ геопортал города Якутска диэн поисковикка хуруйун эрэ. Холобура онно киирдэххэ, били Надежда Романовна этиэ фиаско докумуоннаргын да киллэрбэккэ олороҕун диэхтээх. Чахчы кити фиаско мөлтөхтүк үллэһэн олорон биһиги ол эрэн бу геопортал диэн өйдөбүл аһыахтаах. Билигин көрөҕүт дии, Чөркөөхтөн наһаа үчүгэй хас биирдии алаастарын бардын ааттаан чөй баҕайытык таһаардылар, ол аата карта оптулар, ол карта оҕуллубута үйэ хаас тухары хаалан хаалар, кинилэр хаһан даҕаны хас да көлүөнэ сүүһүнэн сыллар аастахтарына ол карта киирдилэр, алаастарын ааттара сылдьаллар диэн. Онон бу геопортал диэн просто киэҥ араҥаны хабар. Карта үрдүгэр карта, туох үрдүгэр туох. Ону ти бу агатуларбытын кытта кэпсэтэммит, бэһэ өссө итиннэ чуолка кэпсэттибит. Бу геопорталга киирэммит биһиги бэйэбит историябытын уолтаах. 1806 сыллаах карта бар. Ол картаҕа Хаха сирин киин уобалаһын улуустарын картата бар. Онно булабыт Боотурускай, Байаҕантай, ол иһин Боотурускайга бастакы дьохсоҕон, иккис дьохсоҕон, үһүс дьохсоҕон, төрдүс дьохсоҕон диэн барыта киирэр. Ол карта исторически киириэҕэ. Биһиги нэһилиэктэр бу ханан таайһарбыттара. Онно кимнээх олорбуттара. Онтон аны киириэҕэ даже билигин холобура биһиги кыайан дакаастаабаппыт. Ол эрэн Иван Афанасьевич чахчы этэринэн биһиэхэ Сибирскэй язваттан өлбүт сүөһүлэр көмпүт сирдэрэ бааллар. Ону холобура биһиги кыайан дакаастыыр кыахпыт суох. Тоҕо диэтэххэ ол өлүүлэр буолбуттарыгар республикаҕа биллэрин 218 эрэ захоронение бар официальный. Онтон тугунан не официальный диһэттэн тыһынчы туох көмүү баар. Э булаата оччотооҕу былаас этэгил кистээбит туга диэн. Ити уже бу кимнэр даҕаны Юрий манна кэлэһэ Константин Ерволевич бу проректор АГАТУ эмиэ ниэн турар. Ону биһиэхэ бу үс көмүүнү көрдөрбүтэ. Ити биир туохха кыбы билигин олорор арбалит тим бин дьонум иннинээҕи булларга бар. Биир була трасса сунук көрдүүр ба. Биир буоллаҕына ити быаллака кииригэ ити комсомоллар били туох тэтэн уонна чумайгы туругуттара ди ити тумус көмне бар. Оны бу геопорталбытыгар биһиги холура ити тугу даанайдары убатылан кайы. Оччоҕуна эн киирдин көрдүн, ол именно көрдүн даҕаны бу Сибирскэй язва көмүүлэрэ диэн страницаны галочка турурдун даҕаны ханна бааллара көстөн кэллэ. Онон хас биирдии алааспытын, үрэхпитин, туохпутун бүтүннүүтэ барытын ааттарын суруйаммыт онно. Холобура Нимиди үрэх, Дьиэбэгинэ үрэҕэ, Таатта үрэҕэ, Наммара, алаастар диэн хоодуһуллуга. Онтон Барыһыла холкуос, социализм күүһэ холкуос, Бэрээйи күүһэ холкуос, Сироп, Кыһыл күүс көрдөрүүлээх, Хомсомуол Хүлбэ хала диэн эмиэ онно ол геопорталга дааннайдара барыта киирэр. Ханнык алааска, ханна кимнээх олорбуттарыгар тиийэ. Наһаа улахан үлэ күүтэр. Ону эргэ биһи билигин дьиҥнээх кадастровай сыанабытыгар таххарбытыгар ботаническая оценка диэн оҥоһуллуохтаах. Сиргэ холобур сельхоз угодьяларга биһи билигин кадастровай сыанабыт таххан турар хеттону сабуну сыллардааҕы ол экспертизаны ол онно бу АГАТУ биһиги үрэхтэрбититтэн алаастарбытыттан именно ботаническай туох ким эрэ диэн ааттанар оннук аналиһы ылан баран биһиги сирдэргэ холобур дьиэбэгинэ үрэҕэ бу үөһээ умнаһыгар почватын состава маннык эбит, маннык оттор үүнэллэр эбит, маннык эбит, кыһыл кинигэ киирбит сибэккилэр үүнэллэр иҥин диэн туох баар тугун батын биэриэхтээх. Бу биһиги ааҕар оскуолабыт биир улахан бэтин хайысхата буолуоҕа диэн. Аны була ханнык бааһынабыт туох микроэлеменнэрдээҕи, туохтардааҕы бүтүннүүтэ барыта анализтанан ол геопорталга киириэҕэ. Ол аата биһиги үс таһылынан киирэммит сир баттаатахпытына бу иһирбитигэр туох-туох үүнэрэ, хайыра, туох аппаастаах барыта киирэн биэриэхтээхтин. Ити үлэ бу аныгылыы олорор усулуобуйабытын тэрийбитигэр ити биир хайысхатын быһыытынан барыаҕа. Иккиһинэн, аныгылыы олорор усулуобуйа диэҥҥэ биһи холобура билигин туохха бу дьэ бөһүөлэкпит тупсаҕай көстүүтүгэр улахан оруолу хайар. Ассоциация самых красивых деревень России диэн бу Россельхозбанк генеральный партнердаах улахан хамсааһын бар. Бу манна тинаар соҕуруу киин Волга түнээҕи бу Москва таһынааҕы улахан дэриэбинэлэр киирэн тураллар. Бу дэриэбинэлэр бары үрдээх улахан киэҥ холобур буолуохтаахтар. Онно тирэҕэр бу ассоциация аҥардас бу кырыһыба эрэ көстүүлээх бөһүөлэктэргэ олорботах. Бастатан туран история, культура, уонна краеведение уонна агротуризм диэн хайысхаҕа. Бу түөрт хайысханан кини тирэҕирэр эбит. Ол эбэтэр биһиги нэһилиэкпит дьэ историческай сыаннас быһыытынан дьэ бу биһиги туристическай маршруттарбыт дьэ бу Амыдайын, куобах буһарбытын, ити тугун таастааҕын, бу Дмитрий Ананьевич төрөөбүт ити барыта бүтүннүүтэ киирэн үчүгэй баҕайы агро эко-туризм хайысхатын быһыытынан маршрут быһыытынан оҥоруохтаах. Ону таһынан дьэ бу бөһүөлэк быһыытынан Россияҕа биир бастыҥ кыргыбай бөһүөлэк буоларыгар дьэ биһи толкуйбутун хайа. Бүгүҥҥү мунньахпыт сүбэбит аһаҕас кэпсэтии биир толкуйу диэн дьэ көрөр. Биһиги көрө үөрэммит буоламмыт кыһаммаппыт сах. Иҥнэри да түстүн, таҥнары да түстүн. Этэргэ балбаах суолга хаалан хаалбыт буоллаҕына этэ далба Данил Афанасьев этэрин курдук объезтаан мына ааһа турабыт дии. Оннук үөрэнэн хааллыбыт онтон ханна эмэ ыраата баран бараҥҥын кэллэххинэ бөһүөлэгин көстүүтэ олох атын буолар. Ол кыбыстаҕын даҕаны икки күн уже үөрэнэ аҕаҕын. Ол иһин биһиги бу бүгүҥҥү кэпсэтиибититтэн бу 2025 сыллаах ыытыллар Манчаары Баһылай 10 22 спартакиадатыгар биһиэхэ икки көрүҥ буоларынан биһиги бөһүөлэк улуус атын улуустар делегацияларын көрсөрбүтүнэн олох чыҥха атын бөһүөлэк буолуохтаах. Ол иһин брендирование диэн өйдөбүл баар, дизайн код диэн баар. Билигин ити икки тэрилтэни кытта кэпсэтии сылдьар биһиги бөһүөлэкпит хайдах буолуохтааҕа диэн. Даже күрүөбүт уулуссаларбыт хайдах тутуллуохтаахтарый, туох дьүһүнү туттуохтаахпытый, дьиэбит крышалара хайдах буолуохтаахтарый, обшивкабыт хайдах буолуохтааҕый, тротуар хайдах буолуохтааҕый, рекламнай щиттэрбит хайдах буолуохтаахтарый, маҕаһыыннарбыт ааттара хайдах уруллуохтаахтарый, ханнык шрибынан, ханнык размердааҕынан диэн бу брендирование, дизайн код диэҥҥэ киириэхтээхпит. Ону биһиэхэ билигин Ытык Күөлгэ улуус киинэ Ытык Күөл оҥостон эрэ диэбэт да Изола Александровна. Ити Алампа үрүҥ туллуга онно тирэҕинэн бу паарканы Федор Матвеевич Михайлов паарканы паарканы уонна биэрэк үрдүн инник оҥорон эрэллэр. Ону биһиги бөһүөлэкпитигэр ити киир. Биһи бу үлэни 2016 сылтан саҕалаабыппыт. Ол эрэн өйбүтүнэн-санаабытынан Хитэ илик буолан ити ыраах долбуку уураммын билигин итини эмиэ хаттаан көрөн эрэ манна оскуола оҕолоро хаамай үчүгэй харахтаахтар оҕолор. Кинилэр наһаа фантазиялаахтар. Да мин оҕо сылдьаммын өйдүүбүн ээ. Эһэм дьиэтигэр сыттахпына ороҥҥо сытан эрэммин үөһээ хаптаһын мутугун көрө-көрөбүн туох баар ойууну барытын көрөрүм. Ити киһи турар, ити массыына сылдьар. Билигин маны ол дьиэ олорон эрэ көрөммүн туох да көстүбэт сыттым. Онтон били кыыспынаан Хиттиэн Махаамын истэхпинэ Чэмэлиинэ былыттары көрө-көрө ол аттаах киһи барда, бу туохтаах киһи барда, ол хараҕа наһаа атын кини фантазиялыыр буолан биһиги оҕолорбутун бу үлэҕэ таба туһанаммыт уонна дьэ хайыахтаахпыт диэн. Бу үлэлэри олоххо киллэрээһиҥҥэ хайдах буолуохтаах диэтэххэ, нэһилиэнньэ уопсай бары түмсэммит. Аан бастаан биһиги чэбдиктик ыраастык туттан оҥорбута күүстээх үлэлэри субуотунньуктары оҥороммут, уураммыт, бөһүөлэкпитин ыраастыктаахпыт. Быйыл холбут оҥоһуллууга уопсай туһунан инник үлэлэргэ 5 сылга аттараммыт үлэбитин ыытыахтаахпыт диэн. Аныгы олорор условия, олох олорор условия тупсуохтаах. Билигин холобура олорор условия тупсубатаҕына, кэнэҕэскитин бурдук эмиэ оһохпутун оттон баран истэхпитинэ, иһэр уубут суох буоллаҕына, биһи бөһүөлэккэ ким кэлэн олоруоҕай диэн. Биһи Гаврил Платонович вопроска наһаа үчүгэй кэпсээн туран Гаврил Платонович наһаа сөп кэппитэ. Эн толкуйда уонна анааран көрөрө биир сүүрбэ сылынан если маннык бардаҕына хас дьиэ түннүгэ хаптаһынан сааллыай дии. Ити боппуруос миигин наһаа үүйэ-хаайа тутар. Чахчы да көрдөххө билигин Тааттинскай уулуссаҕа ити отопление киирбэтэх ыалларыгар кырдьаҕастарбыт бары ханна көстүү бараллара куорат көстүү. Оттон Боробул түөлбэҕэ этэргэ дылы миэстэ былдьаһыыта, онно отоплениелаах. Ол иһин холобура биһиги бөһүөлэкпитигэр дьону олохсутуохпутун баҕарар буоллахпытына, дьоммут олоруохтарын баҕарар буоллахпытына, мин ити бэйэм төрөппүттэрбинэн көрөбүн. Уже тохсус сылларын куоракка кыстаатылар, уонна айыкка өһөп куорат. Өп кулу киһи бу куоракка тыыны быара хаайтарар, куоракка бу оһо пандемия хаана билиннэ. Пандемия иннэ музейга да сылдьаллар этэ, театрга да сылдьаллар этэ, билигин музейга хаайтарый. Ол иһин биһиги кырдьаҕас дьоммутун, ытык дьоммутун аҕаламмыт дьиэлэригэр олордор, онно биһиги оҕолорбутун, кинилэр сиэттэрин аҕала эбэ, эһэ үөрэҕин ыыттарар гына бэйэбит даҕаны кэлэ-бара киирэн кинилэргэ кэпсэтэн, эпсэтэн бу тылбыт баайын, саппааһын, бу кырдьаҕас киһини хаахха хаалыһыты сүбэтин ылын диэбиккэ туох ба уһаайбаларбыт барыта чөлүгэр түһэнэ дьоммут-сэргэбит олорор условията тахсарыгар бу аныгылыы олорор условияны тутууга бу хайысха саамай сөп. Үлэ дьарыктыы буолуу буолуута саамай туох биһиги бюджет эйгэтэ сыллата туохха баран иһэр. Оптимизация баран иһэр, бюджеты кэтээтэхпитинэ улахан уһун сонноммоппут. Көрөн эрэ, Петр Семенович Федоров диэн Apple Diamond тойону кытта кэпсэтиигэ кини этэн турар Северная Осетияны кытта тэҥнээн көрүҥ. Бу Северная Осетиялар биһигиттэн баара уоҕа, конечно, условиялар үчүгэй диэн. Ол гынан кинилэр бэйэлэрэ гордой омук буоланнар, хатыы омук буоланнар тахсыылаахтарын көр. Аҥардас олимпийскай чемпионнар сүүрбэттэн тахса киһи. Олимпийскай призердэрин ааҕан иһиппэккин. Уонна долларовай миллиардердар диэн ааттыыр кини. Долларовай миллиардердара хаста киһи бар? Уонча киһи бар. Онтон сахаҕа долларовай миллиардер диэн баар баар. Ол аата этиэм этэ, үлэлээх дьарыктаах буолуу бу нэһилиэк самый улахан фундамена. Тугуй? Ханнык нэһилиэк сайдыылааҕый? Таас оскуолалаах туу, таас клубтаах туу, таас суоллаах туу нэһилиэк сайдыылаах буолбатах. Сайдыылаах нэһилиэк төһөнөн элбэх кыахтаах, баай, бэйэтэ дьарыктаах, ол эбэтэр хайдах да кризис буоллаҕына, кини бүгүн киэһэ сиир килиэбин, ол килиэбигэр сыбыыр арыытын, саахардаах чэйин иһэргэ толкуйун урбат ыалларбыт элбэх буоллахтарына, биһиги бу дьэ бу нэһилиэк саамай улахан фундамена буолар. Дьэ манна дьэ биһиги улахан өйбүтүн санаабытын хайыахтаахпыт. Дьэ бу маны баар оҥорорго биһиги нэһилиэкпит потенциала барда хамсыахтаах. Сирбит, уоппут, федеральнай трасса кытыытыгар олорорбут, өйбүт-санаабыт, үөрэхпит барыта бу манна хамсыахтаах. Инникилээх буолуу диэҥҥэ бу маны бу үлэлээх буолууга дьарыктаах буолууга олох дьыссаат саҕаттан, школа саҕаттан оҕо бизнес проектарга төбөтө хамсаан барыытыгар, онно ылсан барыытыгар бу буквально семейная экономика, семейный бюджеттен өйдөбүллэргэ олох наһаа үчүгэйдик оҕолор гына бу үөрэхтэргэ барыахтаахтар. Инникилээх буолууга дьэ бүгүн ровно хаама халыыр чэ этебин устара таһынан уһанна диэтэххитинэ биһи та уханыахпыт. Тустуктары таһынан туһунан диэн дохсуота таах тустабыт. Сикин ким механа бириэх тустар. Онтон Изабелла Александровна бүгүн ыыппыт боппуруоһугар мин олох биирдэ гынан хоостанан түһэр. Ол тугуй? Быйыл Россия, Россия аҕа баһылыга Владимир Владимирович Путин наука уонна технология сылынан биллэр. Батта. Онтон биһи дьохсоҕоттор биир наука кандидаттаах этибит, тыа хаһаайыстыбатын наукатын кандидата Олег Уваров. Уонна биир да наука үлэлээбит наукаҕа киирэн үлэлээн эрэр наука кандидата да докторбут да суох. Онон холобура мин этибин бу инникилээх буолуу диэн. Бу самое главное үөрэх. Этэргэ дылы суорун омоллоон хараҥа тыкпыт сырдык диэн айымньытыгар баарын курдук биһиги улуу дьоммут оҥорбут оҥоһуулара, айбыт айыылара, үлэлэрэ, хамнастара кини кэскилгэ үлэлээбит буоллахтарына биһиги дьэ бу маттан тахсан барарбытыгар бу үөрэх ситимэ аҥардас бу оскуола дьыссаатын оҥоруохтаах буолбакка бу биһи бүттүүн нэһилиэк манна кыттыһаммыт тахсан барыахтаах. Биһиги урукку өттүгэр сэбиэскэй кэмнэргэ хаамар улахан болҕомтобут дьэ бу үлэлээх дьарыктаах буолуу диэҥҥэ олоҕурбута. Биһиги нэһилиэк бары бары хайысхаҕына үлэ өттүгэр өрө тутуллан олорбуппут. Коммунизм холкуос буоллун, коммунизм сопхуос буоллун, хайдыы холкуос буоллун, биир он бырыһыантан итэҕэһэ суох баалай продукциятын бу холкуос былаанын толорор биһиги нэһилиэгэ. Ону хомойуох иһин, оттон бу дьоммут наһаа күүстээх үлэҕэ, наһаа күүскэ үлэлээннэр билигин олох эдэр баһаастары быраталаабыт буоланнар наһаа киһи кыһыйар. Холобура, ити наһаа кырдьык киһи хараастар диэн. Онон биһиги инникилээх буолуу бу үөрэҕи кытта ситимнээх улахан туохпут диэн. Детсад орто оскуола хаамай оттон бу биһиги бу бырайыакпытын бу нэһилиэк хаамай хамсатар күүһүн тутар, сүрүннүүр уонна ыччакка тиэрдэр, ыччаты кытта олоҕу барытын ситимниир, төрөөбүт түөлбэ олохсуйуу удьуору салҕааһынын оҥорорбут бу биһиги бу тэрилтэбит тула биһиги мустуохтаахпыт, түмсүөхтээхпит, кыттыһыахтаахпыт диэн этиэхпин баҕарабын. Оччоҕуна ытык сир тыынын биһиги толору түөспүтүнэн тыынныбыт, биһиги толору түөспүтүнэн тыынаммыт, ыччаппытын оннук ол өйгө-санааҕа ииттибит. Биһиги ыччаппыт ханна да тиийдэҕинэ бэйэтин кытта эт саастыылаах, биир өйдөөх-санаалаах, тэҥ билиилээх дьонун кытта сылдьар буоллаҕына, ким биир лидер буолуоҕун. Тоҕо диэтэххэ, Таатта былыр-былыргыттан ол өттүгэр лидер. Онон биһиги итинник аныгы кэм үйэ дьонун иитиэхтээхпит диэн. Дьэ мин тугу маннык этиим. Онон дьэ бу хайысхаларынан көрөммүт бу саамай биэс сүрүн төрүт хайысха бу манна итэҕэлиэхтээхпит диэн. Дьэ, ханаҥатын баһаалыста дин. Ким туох этиилээҕэй Zoom Zoom нөҥүө баар олохтоохтор бу боппуруостааххыт дуу, тугуна кэпсиирдээххит дуу, баһаалыста. Правительство отчетугар наһаа элбэх туруорсуу барбыта. Мин тус бэйэм элбэх баайы туруорсаятым. Ол иннин туохтар элбэх. Пока пока билин туохтабыл. Ити холобур кыра куруоттаха Почта России ити дьиэтин ыраастаатын диэн. Холбос ити ким ким төрүппэтэ уруккурайко Васильева Нина Николаевна эргэ маҕаһыыннары ыраастаатын иҥин диэн. Уонна элбэх этиилэр бааллар этэ, 16 да хаста. Ол төрүт эппиэт даҕаны привет да буолла. Туох диэн былырыын пандемиялаах сылга наоборот боппуруостарбыт эппиэттэр түргэн майка кэлбитэ бат Эйиэхэ да кэлбиттэрэ манна биһиэхэ да дьаһалтаҕа эйиэхэ аадырыстаҕа кэлбит. Быйыл былаана биир даҕаны хоруй икки чааһыгар кэлэр. Оттон ити былаана почта дьиэтин эттэхпинэ туох диэн Почта России акционированиеҕа барарынан кэлэр сылга биирдэ көҥүлүн биэриэхтэрэ. Пока билигин баайбытын-дуолбутун отчуждениеҕа эһиэхэ биэрбэппит диэбиттэрэ. Птицын бу Саха сиринээҕи салаата биэрэргэ бэлэмнэнэн докумуону барытын оҥорон Москваҕа ыыппытын кэннэ диэн эппиэттиэн кэлбитэ. Онон пока итинник турар. Оттон сэргэ маҕаһыынбытын дьэ бу бырайыакпытын суоххара туһаныахпытын наада. Уонна ити ааспыкка кыйын тугу сылдьыбытын маҕаһыыныгар наһаа үчүгэй Ити биһим маҕаһыын проега биир, уну үчүгэй баайабыт. Ол аты үчүгэй баайда хаһаайыны тутан көрөн олорбуттарыгар дьиэнэн олус үчүгэй. Билигин биир дьиэни тутарбыт үрдээх ыарахан үп-харчы наада, баар дьиэлэринэн харыстыа туппайда. Ким эрэ үчүгэй баай идея көтөҕөн маны туһаныххайын диэтэхпитинэ итиннэ үбү-харчыны халайыахпытын сөп буолуо. Биһи воспринимите кэлбит дьиэти эргэ маҕан. Оттон өһүрдээх интэриэһинэй ити проегы иһиттибит, баҕаһына күүстээх уонна оттон ити эппиэҕэ кэтэрбит курдук кыраттан саҕалаан сыыйа алыта алампа эттээх да аччыгыйтан саҕалаан улаатыннаран бардаххытына эһии сыалбытын ситиэххит диэн адьас анаабыт хоһоонноох. Онон ылларан холобура итинник кыралаан аргыайдах хамсаан бардахха баран иһиэхпит. Ол гынан баран куттала баар. Биһиги наһаа бытаардахпытына, били атын омук кэлэн, өксөкүлээх этэрин курдук атын омук кэлэн биһигини куота түһэн иннибитигэр буолар куттала баар. Бүгүн күҥҥэ олох наһаа түргэнник сайдыы барда. Билигин холобура ити Баайаҕаҕа ураһа тутулунна, иһитэри тутан бүтэрэ иликпит, өссө оҥоро иликпит дииллэр. Ол гынан баран кини бу кулун тутартан хаҕалаан олох тохтоло суох дьон кэллэ. Ол дьон барыта бу трассанан кэлэн ааһаллар. Биһиги буоллаҕына трасса дьоно онно бэлэмэ суох олоробут. Холобура, Баайаҕа даҕаны холобура ол ураһатын тутан олорор. Онтон туризмы буоллаан дьэ биһиги туризм туризм диэн кэпсэппиппит хас эмэ сыл буолла гынан баран аҥардас границабытыттан хаҕалаатахпытына адьас аҥаҕас олоробут. Холобура, ким Хаҥалас улууһугар трассаҕа таххыбыттара ыраатта. Онтон иһин бастаан таххан бу курдук дьааһы курдуулар даҕаны төһөгөйдөрүн атыылаан чэллэй үргүргүү атыылаан хортуоскатын үргээн аҕала атыылаан таххыбыттара ыраатта. Биһиги буоллаҕына адьас биир даҕаны киһи киһи онтон ол транспортан бэйэлэрэ олорбуттар. Онтон ити зоопарка киирбитигэр уже дьиэ бөҕөтүн туттаннар киирбиттэрэ үһү. Уонна бары кыыһырдылар. Онно шашлык атыылааннар бары Дьокуускай көрүккэ дьиэ ыллылар. Аҥардас шашлыгынан ити ол зоопаркаҕа кэлиинэн буоллаҕа дии. Онно иһин биир ол трассаҕа ааһар суолга дьоннору обслуживайдааннар, олорго туохтах тахсаннар. Биһиги буоллаҕына трассабыт билигин даҕаны аһаҕас. Ол ити биир кафе Чөркөөххө икки кафе Ытык Күөлгэ диэбит. Ус Уолбабытыгар биир кафебыт буоллаҕына быйыл кыһыныгар сабыллан баран бу аҕыйах ый икки үлэлээтэ уохту уонна эмиэ тимирин суол сабыллар, ону кытта эмиэ тэбистэҥэ сабыллар. Онон ити өттүгэр наһаа аһаҕас олоробут. Аһа. Аны ол эти бу Михаил Лукич этэрин курдук аҥардас ити мин остуолбаттан хараҕымнаайыннар. Наһаа элбэх остуолба. Олох Аҥардас ити биһиэхэ Ытык Күөлгэ Ленин уулуссатыгар параадтыан ааһар 1,5-3 метрэбитигэр бүөнчэ баар точно. Бүөнчэ остуолба турар. Итини хатаан итилэри биһиги сааһылыы иликпитинэ эдэргэ ылы үчүгэй көстүүнү хаһан да оҥорбот. Хайдах да хатаан ханан да устубаккын. Барытын аар остуолбаны эрэ көрө сылдьаҕын. Ити наһаа ынырык куһаҕаннык кырдьык суохтаныллыбыт дьыалалар итини олох төрдүттэн хайдах эрэ дьаарыстыыр наада буоллаа дии. Онтон дьэ дьигинэ ти проекка холобура адьас түгэҕин холобура бу ким ким туох кыһалҕалааҕын көрөртөн ким Петр Григорьевич историяҕа адьас тирэнэр. Мин буоллаана наар философиятыгар тирэнэр. Ону буоллаана холобура биһи дьоммут үс кут киһи үс кутун наһаа үчүгэйдик көрбүттэрэ. Үс кутун наһаа үчүгэйдик көрбүттэрэ, ону буоллаҕына күн бүгүҥҥэ дылы биһи ол тугун өссө үчүгэйдик быһаарбаппыт. Уонна буоллаҕына ону буоллартан адьас былыр былыргыттан үөрэтиллэн кэлбит дьиҥинэ куттар. Ону адьас үчүгэйдик билигин быһааран биһиги туох тугу кытта алтыһан хайдах тахсарын быһаарарбыт эбитэ буоллар, биһиги бүгүҥҥү киһи баҕар баҕатын ханан эрэ таба тайанаммыт син тугу эрэ гыныахпыт этэ. Бүгүҥҥү киһи баҕата олох уларыйан хаалла. Биһиги сэбиэскэй дьоннор бу олоробут. Бары адьас холобура пионер, комсомол, бу биир-икки комсомол пионер буолбатах баар да? Хаһыаҕатын кыргыттар. Хас киһи пионер буолбатаҕа? Аха, вот үс киһи. Ол ата ити систиэмэни эһиги билбэккит. Оттон биһи бары ол систиэмэни ааспыппыт, ол иһин биһи олох биир иннэ үүтүнэн көрөбүт эттэ. Уонна бары биир иннэ иннэ үүтүнэн көрөр курдук толкуйдуубут. Тоҕо диэтэр биһиэхэ система баар этэ. Идеология баар этэ, ол идеологиянан биһиги десантка дьон октябренок буолуохпутун баҕарар этибит, октябренок буолан баран пионер буолуохпутун баҕарар этибит, пионер буолан баран комсомол буолуохпутун баҕарар этибит, онтон партия киириэхпитин баҕарар этибит, ону ылбатахтара. Партия хаалбыта. Оннук билим буолан оннук идеология суох. Инньэ гынан буоллаҕына ити билигин эн оҕону тугунан будук соһон таһааран иһэргин үчүгэйдик билбэппит, ону дьиҥнээҕэ Оттон бу кэпсээбит тохутар сыталлар. Олох итиннэр ылаллар. Былыр иитэн таһаарбыт идеологиялара итэрэ. Холобура, дойду тыына, бу туга, ытык сир тыына ин диэбит курдук буоллаа дии. Итиннэн иитэн таһаарбыттар. Онтон буоллаҕына, дьэ, ол кэм уларыйыытыгар ол ол очолорго да кэм уларыйан кэлэр буоллаа дии. Хастама уларыйда. Биир наһаа дьоллоох дьон олорор дьиҥинэ. Биһи көрдүбүт, сэбиэскэй кэми көрдүбүт. Систиэмэни барыта аастыбыт. Биһи тоҕуону сылыгы ныртааҕы уларыйыылары көрдүбүт. Хамнаҕа уорда олорон көрдүбүт ээ. Биһиги ити ол икки тыһыынчаларга концепция киирбитин көрдүбүт. Онтон рынокка киирдибит. Ону эмиэ көрдүбүт. Билигин цифровизация диэннэригэр кэллибит. Ону даҕаны иһин балачча басамахтаһан хин ону маны хатаабыта буолабыт. Биһиги курдук дьоллоох дьон суох туохтан ырыттааха элбэх уларыйыыны көрдүбүт уонна онно барытыгар хата тэҥҥэ иһин олорсон иһэбит иһэр курдукпут диэн үөрэбит сөп. Оттон дьэ бүгүҥҥү ыччатыллахпытына итинник уларыйыылар кэллэхтэринэ кини кини барытын итинник ааһыа дуо диэн ыйытыы турар. Олох биһиги ити куттарбытын өйдүү иликпитинэ биһиги кинилэри ону сатаан ааһар гына араада оҥорбоппут. Биир харчыны туппуттарынан, ол ырыынакка киирэн биир харчыны оҥорон онон онон кинилэр итинник уларыйыылары хатан аспаттар. Биһиги курдук харчыта хамнаа уох хатан көрбөттөр. Биһиги үлэлии киирэрбитигэр хамнас төһөнүй диэн ыйыппакка киирэрбит. Билигин киһи аан бастаан ыйытар ыйытыыта төһөнү төлүүбүтүй, тугу хайдах наадый диэн. Онтон кыра диэтэҕинэ кини онно киирбэт. Ол аата олох атын көрүүлэр наадалар. Ол гынан баран биһиэхэ өксөкүлээх эппит эбитэ. Ол оннук уларыйыы буоллаҕына эн 77 дьиибэ дьибилгэттэрин, ол кинилэр кэлэр дьиибэ дьибилгэттэрин, аҕыс араас албастарын, 99 кудай кубулҕаттарын куудьуйан ылаҥҥын буор куккун буолҕатык бу ийэ куккун бөҕөргөттүн, салгын куккун сайыннар диэн эппит эбит. Мин аныахпар эһиги бырайыаккыт төрдө төбөтө итиннээҕэр. Итинэ дьэ сиһиги модель курдук ылаҥҥыт бары хайысхаларгытынан дьэ ити ол септон септэх хана баары, он аҕыстык ханан баары, тоҕуон тоҕуспут ханан баары, ол онон дьэ төһөтүн тугун билигин эһиги билэҕитий, төһөтүн ханныгын ыччаккыт билэрий, төһөтүн ханныгын бүгүн оскуола оҕото онтон быһаарсарый. Ол ону баһылаатахпытына биһиги ити Биһиги бу сэбиэскэй кэм дьонноро ааспыт араас улахан ыарахан ыарахаттарын курдук биһиги ону ааҕыахпытын сөп диэн мин сөп. Онон ити сүрүн модельгит ис туга тутула сүрүн сүнньэ итиннэ хатара буолуо дии саныыбын. Ону итини хайдах ити толкуйдаарын диэн этэбин. Онтон туран буоллаҕына иккис туохпут дьэ ити наһаа үчүгэй ити биһи бырайыак оҥоро. Биһи бырайыак оҥордохпут диэбэт да. Биһиги сэбиэскэй көлүөнэ дьонун бырайыак толкуйдаатыбыт. Ото биһи ыччаппыт уонна оҕобут итини түһээн да баттаппакка олорор билиҥҥитэ буолуон сөп буоллаҕа диэбэт да. Ол сайын кэлиитинэн ыһыах ыһыах ыһыахтааҕын кини билигин көрбөт даҕаны буоллаҕа дии. Ону дьэ хайдах киллэрэбитий диэҥҥэ, холобура, мин маннык бу улуус оттон туохтарын анализтаан көрсүм нэһилиэктэрин дьиэнэн. Ону буоллаҕына улахан нэһилиэктэргэ, холобура үс улахан нэһилиэги Чөркөөх, Чычымах, Баайаҕа. Ити нэһилиэктэргэ билигин сайдыы хайдах хааман иһэрин хас эмэ сыллааҕына курдук көрдүм, ону көрдөхпүнэ буоллаҕына маннык барыларыгар общественнай түмсүүлэр бааллар. Барыларыгар бааллар этэ. Ити адьас просто туох бу кэнники сылларга үөскээн испит били аҕалар түмсүүлэрэ, ийэлэр түмсүүлэрэ, кимнэр эрэ түмсүүлэрэ ол түмсүүлэрэ эҥин диэн олор кэлэн испиттэр. Онтон буоллаҕына дьэ ичча кэнники общественный түмсүүдэн кэнниитигэр ити үс нэһилиэккэ барадаргар саастаах учууталлар түмсүүлэрэ үөскээбит. Ити үс нэһилиэккэ үһүөннэригэр. Чөркөөх, Чачамах, Баайаҕа. Учууталлар түмсүүлэрэ. Бэтэрээн учууталлар түмсүүлэрэ. Уонна адьас ити ыксаллаах түгэннэргэ бу общественный түмсүү ити үс нэһилиэккэ адьас нэһилиэгин бүтүннүүтүн соһон кэлбит. Соһо сылдьар эбит сөп. Бабушкалар барыта, барыта бэтэрээн бабушкалар. Онно биир да эр киһи бэтэрээн оҕо, барыта бабушкалар дьахталлар. Уонна бары педагогтар. Боруосту үйэтитиигэ дьас күүскэ үлэлээтилэр. Бары кинигэ бөҕөтүн оҥордулар, туора оҥордулар. Онтон дьэ аҕыйах сыл буолла оҥорордорун, суруйалларын барытын суруйдулар, бүтүйдүлэр. Нэһилиэк онно төһө хамсаата тугу гынна диэҥҥэ биһи билигин адьас үчүгэйдик көрөбүт Чөркөөх диэки. Чөркөөх саамай интэриэһинэйэ бу түмсүүлэрэ оскуолаларын уонна нэһилиэктэрин дьаһалтатын бүтүннүүтүн состо. Түмүгэр кэлэн. Олох кинилэр бырайыактарынан, ити туризм бырайыактарынан, диэки Ойуунускай үбүлүөйүнэн иин сибээстээннэр олох Ойуунускай сирдэринэн иин диэн хайааннар нэһилиэк дьаһалтатын уонна оскуола коллективин бүтүннүү состулар. Ону буоллаҕына, онтон кимнэр чычымахтар буоллаҕына билигин биһиги сааһырдыбыт диэтилэр уонна буоллаҕына эдэрдэригэр олох просто туттарабыт диэннэр торжественный туттарыы оҥоробут диэн кэпсээтилэр. Онтон буоллаҕына Баайаҕа буоллаҕына пока бэйэлэригэр олох ол курдук бэйэлэри бэйэлэри билин даҕаны маннык үйэтитии тугар үлэлии сылдьаллар. Уонна үйэтитиигэ адьас просто күүскэ ити ураһанан игинэн холобура. Но холобура педагог кэпсэти туохтар ураһа тигиитинигэр эмиэ бааллар. А так сүрүн өттүлэр ол этинар үйэтитиигэ олороллор. Онно холобура туга маннык эбит. Холобура дьаһалта, дьаһалтаны ылан көрөҕүн. Үс нэһилиэккэ төһө эмэ дьаһалталаахтар буолаа дии. Ону буоллаҕына биир арыый да сымнаабытыгар ол общественный түмсүү олох бэйэтэ наар соһон холобура сылдьар. Аха. Онтон ханна наһаа күүстээх дьаһалта баар буоллаҕына, ол общественный түмсүүнү били сабардаан хамсаныытын маннык туохтаах баайан кэһиэр эбисэ. Оччоҕуна буоллаҕына бу общественный түмсүү нэһилиэги сатаан соспот кыахтанар эбит, соспот буолан хаалар эбит. Ол аата биһиги буоллаҕына бу дьаһалта, оскуола, ол иккэрдэр общественный түмсүү, ити түмсүүбүт түмсүүлэр нэһилиэнньэни дьону быдан хамсаталлар эбит диэн итаатым кэпсиэ атаатым. Дьаһалта эрэ бардаҕына кыайбат эбит. Оскуола кыайбат эбит. Именно икки ардыларга сылдьар общественный түмсүү этиини соһор эбит. Ол иһин буоллаҕына оннук общественный ону холобура дьэ дьаһалта мөлтөөтө иһин диэн холобура этиэхпитин сөп, ол гынан баран наоборот эбит. Ол дьаһалта кыратык наоборот туохтаан биэриэхтээх эбит бэйэтин туһугар. Оччоҕуна бу общественный күүс кини күүрэн биэрэн дьонун бүтүннүүтүн нэһилиэгин бүтүннүүтүн соһон таһаарар кыахтанар эбит диэн көрдүм. Ол иһин ити бу күннэргэ наар ити уопуту кэпсиибин уонна Ити күүһү биһи туһаныахпытын наада, общественнай күүһү. Онно буоллаҕына, ол общественнай күүс оскуолайыгар эмиэ баар буолуохтаах. Ити наһаа үчүгэйдик оҕолор түмсүүлэрэ маны тэрийиэхтэрин диэн диэтигит. Ити ити Оччоҕуна буолан дьэ бүгүн түһээн да көрбөккө олорор оҕобут биһиги интэриэстэринэн кинилэри маннык түмэн кэбиһиэхтээхпит. Ол интэриэстэринэн түмэн бараммыт дьэ кинилэргэ ол бу холобура ити буор куттара адьас били баһыйар дьоннорго кинилэргэ сөптөөх бырайыак. Салгын куттара олох дьалкыйа сылдьар дьоннорго кинилэргэ сөптөөх бырайыак. Ийэ куттара баһыйар дьоҥҥо олорго оннук сөптөөх бырайыак. Оччоҕуна кинилэр орруок гына онно киирэн хааланнар ити айымньылар бары арахсаллар. Холобура ким Алампан ийэ кут Өксөкүлээҕин салгын кут. Онтон буор кут дьабыт кими икки ардынан иккиэннэриттэн ылабыт дуу айымньылара наһаа үчүгэй барыта арахсаллар холобура ол инти айымньыларга ити олоҕурар буоллаххытына ити интэриэһи буларгытыгар ити куттаргытыгар син биир олоҕура түһэр. Ити холобура туһаныаххытын сөп ини бастакы таһаарыытын оччоҕуна итини сөпкө туттахха соһор да наадата суох буолар эбит. Бэйэлэрэ олорон баран хаалаллар эбит. Олох били бэйэлэрин били туох диэхпиний массыына алдьаннаан эһиги туох бэрэбиэркэтин аһаараҕытый? Маннык тугунан бэрэбиэркэлиир? Диагностика аһаарахпат да. Ол диагностика була тугу бэрэбиэркэлиирий? Бүтүннүү маннык туохтарга массыына бүтүннүү туохтарга олорор баста. Ити сигнал биэрэр. Датчиктарга олороллор. Ол датчиктар сигнал биэрэллэр. Ол биир эмит датчига дьамык буола ол датчик сигнала суох, оччоҕуна кини маннык ата мөлтөөбүт диэн диагностика баһара. Ити оҕолор бары датчик курдуктар. Өскөтүн кинилэргэ сөптөөх адьас ол айымньыны олоттубут датчиктары уоттара умайа түһэрдааны олох бэйэлэрэ онно олорсоннор баан хаалыахтаах. Ити кистэлэҥ иннээннэр. Ити 88 албастан биир алба албаһа итинник буолуон сөптөөх диэн сөп. Оччоҕуна дьити сүрүн туохпут итинник буолар уонна хайдах гынабыт диэтэххитинэ итими итинник буолар уонна ити хамсааһын диэн ити барыыгына кэлиинэ оҥорон эрэргит ити наһаа үчүгэй. Итини адьас до конца утарыппыккыт бу быйыл Өймөкөөннүүр, бу быйыл Булуннуур, бу быйыл ханна эрэ барар диэн ити биһи олорбут харахтара аһыллыахтаах. Харах аһыллыыта диэки холоробутук диэн оҕо улаатар бастаан илии далыгар сылдьар, онтон харах далыгар сылдьар, онтон санаа далыгар сылдьар диэн дии. Ити ити саастарга сылдьар ол балаана харах далыгар сылдьар диэммит ким биир кинини хараҕын олата аһыллан дьэ кини киниэхэ эмиэ онтуота аһыллан барар ким диирэ. Ол аата кинини эмиэ хараҕын арыйаммыт атын маннык баар диэн көрдөрөн онно олоҕуран сайдар тугун суолларын оҥорон биэрэбит. Урут урут наһаа айанныыр этибит оскуолаҕа дьэ. Ол остор класс клаһынан айанныыр этэ. Каникул буолла даҕаны Москва, каникул буолла даҕаны Ворошилов, каникул Ульяновск индиэн дьэ туох да ынырыктаах айанныыр этибит. Ити биһиэхэ ынырыктаахай улахан били туохтары стимуллары оҥорбуттар. Оҕолор хайаан да мэник айанныахтарын наада. Ити наһаа үчүгэйдик ону буоллаана үөрэх да кэмигэр айаннатыахха сөп, ону буоллаана биир албаһа маннык. Ити расписание бар. Ити расписание иһин аһа кыстан хааллыбыт. Оҕолор ааллы. Ити расписание талбыт оҥоруохха сөп. Мин бүгүн айанныыбын бу ытык сиргэ, онно мин билигин история, география, тыл, нуучча тыла, саха тыла, английскай тыла бүтүннүү да алтыста. Онно информатика киллэрдим, бүтүннүү ол учуутал бүгүн бары кинилэри кытта бардылар. Бары интегрированный урок курдук ол айаҥҥа сылдьаннар ол уроктарын бары адьас туохтааны олордон эрэ буолбатах, сылдьан эрэ бүтүннүү түн кинилэргэ информацияны биэрэн истилэр. Бүттэ. Биир күҥҥэ алта предмет даже спокойно мээлэ хаама сылдьан үөрэтэн ылыаххын сөп. Онтон дьэ түмэн аҕалан дьэ ол английскайдар нуучча тыллара бүтүннүү информацията аҕалан суруйдулар, дьэ инстаграмҥа бырахтылар, хайаатылар, туох да ынырыктаах туох буолла кыстаан диэн. Дьэ билигин биһиги нэһилиэгигэр күүспүтүн наһаа ыһан олоробут. Оскуола аайы инстаграм, нэһилиэк аайы инстаграм, оскуола аайы сайт, нэһилиэк аайы сайт, тэрилтэ аайы сайт, инстаграм күүспүт онно ыһыллан олорор. Тоҕо биһи нэһилиэккэ биир пресс-киин оҥорон бараммыт онно барыларын аҕалан түмэн биир күүстээх тугу оҥорон кэбиһэрдэхпит суоҕай. Оччоҕуна ити туризмҥытыгар даҕаны бэйэҕит нэһилиэккитин сырдатта брендирование оҥороргутугар күүс ханан да ыһыллыбакка барыта тэбис тэҥэ биир Централизованно онно тахсан барыахтаах. Биир сайт. Биир сайт. Онно оҕолору үлэлэтин. Адьас оҕолор онно саха тылын учуутала, нуучча тылын учуутала, английскай тылын учуутала бары тэбис-тэҥ үлэлиэхтээхтэр. Оччоҕуна иги тугу адьас эһиги информатикалар иһинэр сыаннахтарына наһаа үчүгэйдик барыахтаахтар. Ону дьэ самое главное түмүккэ биһи тугу булан ылабытый? Түмүкпүтүн ханан көрөбүтүй? Тугу адьас бүгүн состояние хайдах хайдаҕый диэн. Уонна проект саҕаланна, ол кэнники истэригэр средствэр баар буолуохтаахтар. Биһи билигин бу күннэргэ патриотизм төһө дьэ бу кырдьык ыччаттарбыт, оҕолорбут төһө патриотизм наахтар эбитий диэн опрос оҥорон билигин ыытан эрэбит. Кэлиэҕэ бүтэрдибит, оҥоруохпут. Ол кэнтэн проекттар бардылар, эми сиристиибит. Бардылар, сиристиибит. Оны тэҥнэн көр. Онлайн Google опрос диэн бар. Бу олох боростуой. Оҥордубут, ыйытыылары оҥордубут, ыыттыбыт. Эн телефоҥҥа суруйдум, миэхэ компьютерга бэйэтэ эппиэт тиийэн кэллэ. Наһаа үчүгэй. Олох туох да ону сүүрэр-көтөр наада. Google опрос диэн дии. Ыллым мен манта ыламмын анализ таһардым, көрдүм. Бүгүҥҥү состояние маннык. Дьонон эһиги регулировкаланаҕыт. Бырайыаккыт төһө күдүк диэн сүүрдээн эрэрин, тугунан эрэрин, хайдах хамсаан эрэрин иһин диэбит курдук. Ити мониторинг, ити ФГОС-кутун кытта тэбистэн буолуохтаах. Оччоҕуна эһиги образовательнай программаҕа киэнин кытта тэбис-тэҥэ барытыгар нэһилиэк сайдыыта бүтүннүүтэ олоро түһэр. Билигин буолана тоҕо биһиги оскуоланы хатаан оскуола иһиттэн таһаарбаппыт биричиинэтэ итиннээтэр. Ити ФГОС, ФГОС ити расписание кинилэри хатаан хамсаппат. Өскөтүн биһиги нэһилиэк дьоно кинилэр ол ФГОСтарын өйдөөммүт оруобуна онон хамсаппатахпытына биһиги кинилэри хатаан хамсатар кыахпыт суох. Итини тэбис-тэҥэ биһиги тутан барыахтаахпыт сөп. Аха. Уонна оттон самый главнайбыт ол бу хамсатар проекттарбыт биһиэхэ түмүккэ нэһилиэккэ нэһилиэк дьадаҥы араҥатын суох оҥоруута аччатыытыгар оннаатыахтаах. Уонна бүгүн тахсыбыт ыччат холобура бүгүн бырыһыаммыт маннык. Организация үлэлиир, тэрилтэлэргэ үлэлиир дьоммут ахсаана уонна пенсионердэр, оҕолор, ити пособие олорооччулар буолла дии бары пособиялар, иннэр, итилэр буоллаҕына ахсааннарын ылаҥҥын бырыһыаннаан көрдөххүнэ, биһиэхэ бүгүн 60 бырыһыаммыт эһиги нэһилиэккэ 60 бырыһыан, улуус кэнэ 63 бырыһыан дьадаҥы дьадаҥы диэн ахсааҥҥа сылдьар. То есть кинилэр бүгүн пособиены олороллор. Биэрэр пособиеларга ким 1 тыһыынча, ким 3 тыһыынча, ким 5 тыһыынча, ким статистика диэн ахсааннарын дьонун ахсаанынан олороллор. Онно болот. Улуустар киһи. Организация тэрилтээн киһи. Киниче 17 ниже прожиточного минимума хамнас ылта. Тэрилтээн ол ата кини 17 тыһыынчаттан үөһэ хамнаста. Онтон аллар бары ниже олорор хамнастаахтар. Ол пособие диэн. Оҕо пособиета, студент пособиета, пенсионер пособиета, үлэтэ хуоҕун оччо болан хаалар. 60 бырыһыаммыт дьадаҥы олорор. Биһиги билигин ити проекттарбыт өскөтүн совместный нэһилиэктэн таһаарар буоллахпытына, ити ахсааммыт аччыктаах. Самое главное итиннэ аччатыахтаахпыт. Онтон ити холобура ылан көрдөхпүтүнэ, дьэ ол оҕону аччаттым, пенсионер аччаттым, тугу аччаттым, оччоҕуна миэхэ 25% хаалар. Дьадаҥы диэн адьас үлэтэ уохтарын эрэ хаалаллар. Адьас үлэтэ вообще быстар дьадаҥы диэн олох үлэтэ уоҕа. Ол дьонуҥ ахсаана эһиги бүгүн оскуолалар иитэн таһаараргар оҕолоргутун кытта ахсаана Ол аата биһи бүгүн иитэн таһаарар оҕолорбут класс кылааһынан бары үлэтэ оһох палкына олорор түһэр статистика сылдьар. Это грубо кэпсээтэхпинэ, это оннук буолбатах диэн бара процентом соотношение таһаардахпына ровно оннук. Ол иһин буоллаҕына дьэти бүгүн бу оҥоһуллар бырайыакка киһи сүрүн сыала ити ахсаана холобура аччатыы. Бүгүн тахсар оскуоланы бүтэрэр оҕо адьас ити кыра сааһыттан олох хабааккай буолан ханнык да балаһыанньа ыарахан түгэҥҥэ кини бэриммэккэ үлэтин хамнаһын барыта оҥостор, онно тиийбэт условиятын оҥоруохтаах. Итибит. Кэмиэхэ итинник. Атын ти проектка ыйдаагын сөп финансирование. Вот эти хорох чаагыр. Хорох чаагыр. Маннык хайыппын короче бэйэм нэһилиэк олохтооҕун быһыытынан маннык диэн этиэхпин баарыбын. Билигин хаччы барыта проектарга сатырги. Нэһилиэк сайдыыта буоллаҕына барыта оҕолортон, эдэр ыччаттартан кэлэр. Мин отон дьохсоҕон олохтоох быһыытынан нэһилиэгим сайдар наһаа баарабын. Петр Егорович эппитин курдук киирэн тахсан иһэммин көрөбүн уонна Победа наһаа үчүгэй, кырасыабай буолуон баарабын. Онно оттон осен проект хуруйуохха наада э онно ону көмүскүөххэ. Билигин биһиги баһылыкпыт оттон бары көрө сылдьааччы, кини барытын гранынан үлэлэтэр, хаччыны барытын онон биэрэр. Программалары уруйуохха наада, граннары уруйуохха наада, проекттары уруйуохха наада. Оччоҕуна эрэ хаччы кэлэр. Оччоҕуна эрэ хаччы. Ону ону Путин бар дии сайтка. Бары интернетке көрөр билэхтэр. Ол онно олох туохтан да куттаммакка эрэ иннин хоту бары туруохха диэханымын ол ханнык эрэ победа ингин буолбакка эрэ олох тэтиминэн отой этэҕит оҕолор оҕолор харахтара атын буолаа дии кинилэр халчаҕа төрөөбүт дьоннор биһи курдук буорту уол иликтэр барытыгар кинилэри инники тиги иһирдиэххэ эрэ наада суолларын ыйан көрдөрөн эрэ биэриэххэ наада уонна кинилэр ханна баҕарар тиийэллэр буолаа дии президеҥҥэ да хоругуруйуохтара курдук буолаа дии. Ону маннык синэтиэхпин ити ити балаҕан реставрациятыгар итиннэ улаана мин Чаркаахха буллаҕына биһиги налоговайдар бэйэбит хаччы барахсарыммыт биэс туохтаах кырыылаах балаҕан тугу ураһаны оҥотторбуппут былырыын. Ким Айсен Сергеевич Николаев дьиэ кэргэнин «Сохраним памятники» диэн акцияҕа кыттыһаммыт, Саха сирин налоговайдара чисто барыта биирдии күннээх хамнаспытын хомуйаммыт, 1 200 000 хаччы хомуйаммыт, Яроевтар биһиэхэ Саха сиригэр Яроевтар оҥороллор тугу реставрацияны кинилэр кэлэн оҥорбуттара. Уран дизайн. Уран дизайн диэн фирмалаахтар. Ото юрта дэнэр. Баарына дэннэ. Оннук курдук кэсэтиэххэ наада буолуо или холобура биһиги Ытык Күөлгэ дьахталлар, халаячы дьахталлар диэн эмиэ группалаахпыт, эмиэ общественнай курдук арааһынай туохтарга көмөлөһөбүт ыарахан балаһыанньаҕа түбэспит дьоҥҥо көмөлөһөбүт. Балыһаттан саҕалаан ити эпэрээһийэҕэ барар дьоҥҥо ити курдук эмиэ нэһилиэккэ тугу эрэ тэрийиэххэ наада дии саныыбын. Или хантан эрэ республикаттан биир дойдулаахтары мунньан иһин Мин бир хаччыга кураһын билме турар буолуо. Онтон мин Победа уолун быһыытынан как всегда коммунаһарга баран мин гынан баран элбэх буолуохха наада дии саныыбын иннэ. Үчүгэй баайыбыт ити эдэр ыччаттарга оҕолорго наадалаах буоллаҕа дии. Этэргэ дылы туохтарбыт ааттарын да билбэппитчи, дьэдьэннии ситтэрбит, оттуу ситтэрбит диэн курдук. Аны типтэ Петр Егорович эппитин курдук чаргаахтар те Гаврил Гаврильевич Бурдырин эппитин курдук карта мен оҥоһуллара буолуо үчүгэй баай буолуо история хаалар буолаа барыта. Уонна туох нэһилиэккин куо тэрийэххэ наадалаах хаччыларгына. Билигин хаччы барыта куо через партия маннык эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһан кини тэрилтэ буолар буолаа уже туох баар бухгалтерскай отчетнаһан ким эрэ на общественных началах хайыырын иһин барытын үчүгэйдик толкуйдаан проработкалаан баран тэрийэн надо действовать диэн билигин уже нэһилиэкпит сайда наада этэбит федеральнай суол кытыытыгар олоробут уонна хоччотуһар бары көстүүлээхпит ол иһин тылтан дьалаа киирэн уже үлэлиэххэ наада. Уонна ол туох дэриэбинэлэргэ оттон маннык центр развития диэн баар буолуохтаах диэн Холобура бу манна административнай туох эрэ центр баар буолуон наада буолуо. Уонна айар-тутар оҕолор, эдэр ыччаттар бары мустаннар эдэргэ дылы мозговой штурм оҥороннор нэһилиэкпит хайдах сайдарын туһунан кэпсэтэн-ипсэтэн барытын сааһыланан толкуйдуохха наада буолуо диибин уонна ону барытын дьыалаҕа да билиҥҥи кэм ынык түгэн сайдар олох түргэн тархан оҕустук толкуйдуу охсон оҥоро охсон наайа толкуйдаабакка иҥэрэ барытын баран иһэр булаа диһин бир ол токуйдуу токуйдуу кумааҕыга оруйа оруйа дьылаттара түргэн оҕуску дьыалаҕа киллэрэн иһиэххэ наада диһаныыбыт кыра да буоллун зато. Кыайыы буолан һэрдылаа дии. Этэргэ кибилиэс устун миэхэ таххан һэрдылаан дии. Син биир кэлиэ буллаа дии тиһэҕэ. Ханнык баара үлэҕэ оннук куттанан бараҥҥын хаҕалыыгын, биирдэ көрбүтүн уже этэргэ дылы мин үлэбинэн көрдөхпүн отчуотун уже бүтэ хаалбыт буолар диэбит курдук. Оннук туох баар үлэ барыта оннук буолаай дии. Ол иһин современная модель современная модель села. Села надо. Модель современного села диэн. Современная модель села. Холобура биһиги биһиэхэ тыа хаһаайыстыбатын үчүгэйдик сайыннарыахтанан диибин. Тыа хаһаайыстыбата ити аттынааҕы Чурапчылыт улууһугар агентство тыа хаһаайыстыбатын агентствота диэн тэрийдилэр. Онно били туох эрэ маннык опыттаах эһин дьонноругар тирэҕирэннэр эмиэ ити проекттарын уруйаннар наһаа үчүгэй сайдыы сыантырын тэрийдилэр. Ол курдук биһиги эмиэ сайдан иһиэхпитин наада буолла дии. Нэһилиэк туһугар буоллун, на уровне населения да буоллун, только хайаан да действуйдуохха наада диэн. Оттон мин туох олохтоох киһи буоларым быһыытынан көмөлөһөргө хаһан баҕарар бэлэммин. Онно атын ити проегы наһаа сөбүлээтим. Оны туох эрэ финансовай туохтааҕа эбитэ буолла. Наһаа үчүгэй буолуо эбит. Уонна олоххо киирэрэ эрэллээх буолуо этэ буолла эбит. Тылга буолбакка эрэ. Миэхэ кылгас. Үтүгүнэн оҥостулар дойдулаахтара. Отон мин бу үчүгэй проект наһаа кини көрдүбүт. Үчүгэй киһи хайгыыр, туох да диэн этэр. Ох, а так биһи нэһилиэкпитигэр киириибитин оҥоруохпутун наада хаамай. Уонна нэһилиэкпит үгүстүк оҥоруохха наада. Ити уонна бириэмэ наһаа түргэнник ааһар. Бүгүн кэпсэтэҕин үс сылынан оҥорбут наһаа түргэнник баран хаалар. Реально оҥостук бу киириибитин оҥоруохха наада хаама главное. Ити биир иккиһинэн буолар информационнай технологияны уонна бу мин үүнэппит дьоннор туох диэн билиҥҥи аныгы олох тэтиминэн интернети бу тугу информацияны күүскэ туһанаммыт онно сыаханааттан хаамай хайдыбыт буолар буолар. Билигин ол туох эрэ оҥорон духаан дуу диэн киһи биир дьону соһуппат, а так булан билигин аныгы технология туһана информационнай тугу күүскэ туһана наада диибин. Манна үчүгэй программистара аҕалыахха наада договорынан республикаттан, Москваттан, оттон Россияттан үчүгэй программистар кэлэннэр манна үрдээх үчүгэй туохтар, например, түмүн биир тугасиим Мэҥэ Хаҥаластар Омуско облаһа кытта шефтаһаллар. Онно үчүгэй программистар бааллар. Именно бу маннык нэһилиэктэр бааллар, эстибэккэ хаалбыт нэһилиэктэр. А так нучча нэһилиэктэр үксүлэрэ кыра нэһилиэктэр бара истэн бүтэн эрэллэр. Оттон бүттүлэр даҕаны диэххэ поезд станциялары булан тураллар. Элбэх баар нэһилиэк. А так оннук курдук гына сенен манна аҕалан атын дьону манна үлэтиэххэ наада, көрдөрүөххэ наада, үөрэтиэххэ наада дьон диибин. Онон бэйэм ити аҕа гынным Борис Федорович биир ураһа оҥордо. Ураһа туох бэйэтин баҕа санаата республика тутулуохтаах этэ. Аны билигин баайаҕа тутулунна, билигин баайаҕа буола тугу ийэ оҥоһуллар этэ. А так олох тохтолоох киһи кэллэ. Быстал олох диэхэ. Онно паркига кэлэ кэллэ бу били мантан иһин өссө паркига кэлиэҕэ биһи арыычча тойоттор диэппин, политиктар салайааччылар эҥин үксүлэрэ билиэннээх кэлтилээтилэр. Билин дьоннор боростуой дьон туох уопска ыллахтарына кэлиэхтэрэ диибин. Биһиэхэ эмиэ манна онно курдук туох эрэ манна изюминка наада диэниҥ никайдырды тоойдокко биһи наһаа элбэх биллиилээх дьоннордоохпут дьосуон нэһилиэгэ. Онно биир сиргэ түмэммит например атын ыалдьыт кэллэ даҕаны онно дьэн бу Алампаны, Өксөкүлээҕи, Андреевы Оонньуулаах Уйбааны барытын билэр гына, например, инник ураһалаан, балаҕаннаан уонна инник аныгы технологиянан биһиги республикаҕа маны дьоҥҥо аһыртаттахпытына элбэх турист диэтэ диибит. Манна аанен Итибит уонна да киһинэн ити чурапчылар бааллар дии. Туох оҥорбуттара ким диэн этэ ити суол кытыытыгар турар. Хо, туота, а? О, Туга программата кэмҥэ. Ити суол кытыытыгар ити кимтэн кэлбитэ. Атын маннык туох аҕалбыттара. Атын инник информационный центр Питертэн оҕаттан аҕалбыттар. Ол киһи кэлэн үллээбитэ Чурапчыга төһө ыйтан иин ордук буолуо, онно олордонно үһү икки буоланна. Үллээн баранна или Чурапчыга пор кытыытынан манна бардахха киһи суолгутунан күҥҥэ 800 таха киһи дьэрибитэ, массыына аарыбитэ, киһитигэр таһардахха сууккаҕа киһитигэр таһардахха 2 тыһыынчаттан таха киһи аарыбитэ, манна дьэрибит Мэһи манна суолгу кытыытын туһаммакка бу билин Изабелла Александровна этте, Петр Егорович эмиэ этте бу трассаҕа туһанар. Ини курдук ити бу доктор оҥорор ити ким эрэ программа ити чурапчылар ити олороллор. Туох баар, например, ааһан иһэммит биһи мантан кластер диэн уонна өссө биир атын өссө бастакытатын ааттаады биһиги боростуойдук кластер. Например, бу үрүҥ ас атлаан аабыт, запчасть атлаан аабыт, ааспыкка ботуруон ылан аастыбыт биһи аан иһэммит, например, куораттан ылбаккыгына чурапчыттан кэлэммит ботуруон ылан аастыбыт. Тенни курдук манна туора материаллар ылан ааһаллар ким этэ. Ничего баар ини туора диэн ааттанар этэ. Онон ити ити курдук иһин хайыхаһы биһиэхэ. Ини дьоно аҕаламмыт хайха биһи бэйэбит. Конечно, наһаа туох дьон ботохпут кэлэн баран ону толкуйдаабат дьон ботохпут кэлэн баран толкуйдуубут. Но еще атыннык маннык атын киэҥ сирдэри элбэҕи билэр дьонно кэлэннэр инник биһиэхэ инник кырдатан биэрдэхтэринэ уу кырдьык даҕаны диэхпит этэ. Оны ити сохранение киирин тиэмэтэ биһи манна Петр Егорович этэн биһиги бараммыт тугу көрбүппүт ити Сибирскэй язвалар үс сиргэ сылдьыбыппыт. Онтон мин ийэбэр кэлэммин Петр Егорович бэйэнтэ эппитэ ийэттэн ыйдаар эрэ. Мин ийэбиттэн кэлэммин ыйыппытым. Дьэ ийэ уһун кэмнэргэ дьон туһунан үт быраһын үллээн кэллин. Манна оннук туохтары билэҕин дуу диэммин. Сохранениелары сохранениелары кинилэр бастаан бэйт туох буолалларыгар хими үөрэтэллэр эбитини. Сибирскэй язваны, чуманы, ким чума ким нерede? Уоспаны, онну эник ыарыылары үөрэтэллэр эбит. Ханна көмүллэ аталлары, хайтах хранилиехтаахтары тугу хим бит. Онно баар эбит, онно маны үлэлии кэлбисиргэ, например, эн үлэлии кэллэххэр оны эйиэхэ этэллэр, эйиэхэ бачча маннык туох көмүллэ атар, манан көмүллэ атар, онон көмүллэ атар, маннык маннык диэн. Аны ол хиддераттыларыгар маннык онтон заражение бары уохтаах диэн, например, оннук ынахтар ырайын беребеккеллер, хаан алаллар, туу алаллар, ол аттыгар баар куттур особенно оннуктары көрүөхтээххин диэн. Оннук баар эбит, ону биһиэхэ манна туох этэ? Уоспа уоспа ыарыыта диэбитэ. Ити это уоспалаабыт ынахтар көмпүттэр. А так сибирская язва диэн вообще страшный ыарыы диир. Олох киһи мээнэ аатын да ааттыахтаахпыт дии. Биһи былыр атын ааттаабат этибит дойдуха. Олох киһи киһиэхэ кыайан баһарбат ыарыыта. Ону маннык оннук уох дии. А так буллаана билбэтим сибирская язва оннук уох дии. Аны точнайдааммыт дириэххэ дойдуха ити улахан бу туохха турар. Дойду туугар турар. Контролугар турар кэтэбилигэр. Ити биһиэхэ безопасность органнар, это ФСБлар, эти эпидемиология өттө Российской Федерацияҕа барытыгар ини турар. Потом международный туоха эмиэ турар язва, сибирская язва. Онон итини киллэрэр буоллахпына олох точнайдааммыт киллэриэххэ наада. Ону кэнники бу туох сыгай мулахаана диэн этэ. А так кириитин оҥоруохха наада. Бары да биир сүбэнэн кириитин оҥоруохха, онно бу этэ курдук туох хаччы бырахсаммыт дуу, туох туонна программаларга үллэһэр. Оттон үлэсмэ буолахпыт манна бу нэһилиэк үтүнэ оскуола да үллэһэ олорор, администрация да үллэһэ олорор, исаат да үллэһэ олорор бу программаларга оннук үллэһэллэр. Оннуттан өссө хайдан барыппыт дии. Тамай буолар. Ким Атласов кэлэн личи маққалалиижати. Кини боллана хайдах кайара битиите. Хочоҕотон лаличигине. Ол гынан баран, бу билигин бу олорон эмээхиннэн быдык кэпсэтэбит диир. Хассын таххан киһим уже ону оҥоро диэн буолар. Уонна олох этэргэ дылы ол үп-харчы дьэ көрдьөөн иинэн оҥоруохпут игин диэн олох токуй суоҕуй кини олох таххардан били из подручных материалов этэргэ дылы туох этэ дулҕата талаҕа туга ону бүтүннүүтүн дьэ оҥорбутунан киирэн бар. Хассын ыттаххан уже оҥоро диэн. Хассын туох оҥоробут? Биһи туох оҥоробут Хассын? Да, хассын биһи туох оҥоробут? Аны типа ситен шеми бит. Дорогна образованиелары кытта кэпсэттибит. Туох диэн туох диэн кэпсэттибит. Специалистэри бэдэрээҥэр Хабаровский пединститут, там Иркутский пединститут, там Дальневосток, Владивосток пединститут. Олох физики, информатики, носители, нуучча тыллара иҥэрэ ититтэн аҕалыаххайын. Биһиги бэйэбит оҕолорбут СВФУ кимдэ кэлэр баҕата. Онон була Оллох. Бүгүн да. Инне диэн ити сүбэлэстибит олох оннук кэннэппит. Дьэ онтон биир туга диэххэ Ити мин дойдум бараһыыла. Наһаа үчүгэй миэстэ турар. Манан дьон барыта өтүлү киирэр. Киирэн иһэн паарка биирэргэ дии. Просто боростуой туристическай бурдук туох дьиэлэри туруортаан бистэ. Эбэтэр иһдьэрилэр. Итинэн эдэргэ ол сайылык ынах сүөһү, сылгы, сир аһа тугу бартын гынабын. Адьас боростуой дьиэлэри били аҕыйах даже үс муннук гына туталлар баста. Үс муннук икки киһи киирэн утуйар миэстэлэрин оҥортоотун даҕаны туристическая база бэлэр. Ол маһы иһэ хантан баҕарар буолаҕыт, онно хаччы да наадата суох, сарсын же баран туппутунан бараҕын. Оннук гыныаххытын сөп. Дьэ ити хасын хасын тугун ахаһыт диэтэххэ туох баар. Көмөрдөөххө булунньах баар. Манна трассаттан көстөн турар. Инна көрөбүн, иннэ кыра тутууну иттин даҕаны бэртээхэй алаас два диэннээр хас эмэ төгүл улахан сырылыы ыйбар. Иннэ аттыгар динозавр оҥорон иһин ханна баар туристическай туора индивидуальный предприниматель эбиэн сөп. Бу нэһилиэк дохсоон иһэр буолбатах буоллаҕына ити көртөн баар буоллаҕына сир биэрэн нэһилиэк дьаһалтата конкурс биллэрэн ини олоххо биллэриэн сөп. Айылҕа бэйэтэ анаан-минээн манна хатааһылааннар диэн анараа өттө көрүнньэ баҕайы. Онно киһи илиинэн көннөрөрүн наадата аллара өттүгэр күллээх. Сразу күөлгэ көтөн түһэрдэ. Ити ханны баар суоттуттан, ханны баар туохтан быдан улахан сыт турар. Бу күннэ. Бу ытык көһөҕөннүк. Ото эрэ буолла. Манна уон мүтэннэ кэлэллэр сыттым. Сөп, ону таһынан бу правительствоны туруорсабын туох баар. Нэһилиэктэр утарыта баар федеральный уулу аспааллыахха наада. Правительство тоҕо ылыммата сатаана. Ити Бүлүүмэн барыта аспаал буолла, федеральный буола. Биһиҥэр Таатта, Чурапчы уонна республиканскай доһуоллар геннерин. Бастаан сплошной кэлбэккинэ аҕыйахтыы километр бөһүөлэк утарыта оҥороллоро буоллар быыс уох буолуо этэ. Абытайдаах буолуо этэ. Массыына наһаа элбээтэ. Күҥҥэ хас массыына ааһарын билбэппин гынан биир күн ааҕан баран икки-үс чыга тиэрдэн баран тохтообутум. Боруоска маммаан туман был биһэн эрэ. Оҕолорбут төрө буолбата бары тыынабытынан. Күнү уһаан күн аайы. Тохтообот. Онон аспаал наада хайан даҕаны. Уонна ити Петербург саҕалаан испит Алампа туга баар дии таастара. Ини кэҥэтэн ханнык эрэ спонсор булан да хайдах да үп булан Алампа икки миэтэрэлээх памятнига наада. Уонна ити дэриэбинэбит биир өттүгэр буллаҕына боробул диэн знак социализмынан оҥосторбутум хаһан эрэ. Итин томторго уруогуна барар уол кини Өксөкүлээх Амыдай алааһа иннэ бар. Өксөкүлээх аттаах турар тугун иннэ сиргэ турар этэрбэстээх тугун памятник иннэ оҥорор миэхэ бар. Өччөҕүнэ сразу кэлэр барар массыыналар кыратык туормастаан тыы Өксөкүлээх турар тыы Алампай баар диэн. Итикки киһибит наһаа биллиэ этэ. Аны орто оскуола территориятыгар буоллаҕына 2-2 сыллаахха туппут туох музейбыт Өксөкүлээх музейа аварийнай туруктаран эмэхтэнэн саҕыллыбыта ыраатта. Ити өссө бэстилиэнэй тутуубута. Тоҕо түс уонна 2-2 сыл ити оскуола таһыгар наһаа элбэх тутууну ыыппыппыт. Бастаан квартальнай көмө киирбитэ, оскуола диэн ааттаах урукка киирэрэ. Онтон икки этээстээх 12 квартиралаах дьиэни киллэрбиппит. Ол сурукка киирэр оскуола туга диэн туга проега. Ону таһынан туох икки этээстээх учебный корпус киирбитэ, онтон туох оранжерея киирбитэ, онтон балаҕан киирбитэ, онтон тустуу залын киллэрбиппит, онтон ити Өксөкүлээх музейын киллэрбиппит. Тутуу буола ити сылтан. Икки тоҕуон түөрт сылтан икки тыһыынча киһи ылар. Ааны кэнники тутуу дьэ сабыллан турар. Бу түргэн баадык аҕыйах хас ый туттубуту балыһабытын. Ити курдук саҥа технология үс киһи туттаҕына үс уол. Кэлэн кэпсэтэр этим. Оннук технологиянан дуу таас дуу сваялаах үчүгэй үйэлээх тулун музейы тутуохханаар. Бу 64 квадратта. Маннаар улахан диэни. Өксөкүлээх музейын территорияны тутуохха наада буолар. 90 квадрат диэбитин 100 квадрат иһинэн диэн правительство отчуоту эрэсэн турабын. Оны оҥоруохха наада, отчуотугар дьэ Оруобуна Чөркөөх музейа баар, Ытык Күөлгэ элбэх музейнай туохтар бааллар, ол кэргэн хабыллан туристическай маршрутка киирэ алар. Манна Өксөкүлээх Алампа уонна атын даҕаны туохтары күндэрэр үчүгэй баҕайы красочный музей баар буолуо этэ. Конечно, ол виртуальный музей наада. Үчүгэй. Элбэх республикальный виртуальный музей элбэх. Ол гынан баран ону киһи киирэн музейы бэлиэ сырыттаҕына эмиэ үчүгэй баар буолуо туристарга. Ити курдук икки туох баар миһанаахтар манна. Уонна Өксөкүлээх бүтэ барыта ыраас буолуохтаах диэн барыта үчүгэй буолуохтаах диэн холобура сир мелиорациятын туһугар туһунан сахан делегация оругар ити дьэ бурдук ыһыаххаҥын диэбитин ровно министерство сельского хозяйства үһүнүнэн биһи элбэх ыһыыны оҥоруохпун наада. Ыһыы бөҕөтө манна баар сайтына. Ити суол кытыытыгар баар, ону кэҥэтэн-кэҥэтэн дьэ комбайн атыылаһан бу хайдах көчө билбэтим элбэх боппуруос элбэх. Туймаада холдинг иһинэн манна ыһыыны кэҥэтиэххэ наада. Туймаада холдинг диэн биһи Победа иһигэр баар. Уонна бэйэтэ Примат Петр Хименович диэн генеральный директор буола этэ. Биһи Победа ыһыыны тэрийиэхпин наада. Одору буолбакка, улахан бырыһыана кини ону өйдүү өйдүү үүт туохтан кэлэр ыһыы баар буоллаҕына дьэ сүөһүгэ ону сиилэс оҥорон сенаж оҥорон ону иһитиэхпит наада. Оттоҕор элбэҕэ диэн. Дьэ оччоҕуна Өксөкүлээх били мелиорацията ыһыыта онон тиийэн кэлэр. Ити курдук элбэх экология өттүнэн эттэххэ буоллаҕына Дэриэбинэ биһиги ол революционно хайыха наада. Кулааҕынан Николай Николаевич саҕалаабытын курдук. Хаппыт мас хас сиргэ баарый? Аҥардас бу туоку аттыгар балыыһабыт аттыгар буолун элбэх. Бу пааркабыт тэһигэр эмиэ таҕыстылар. Интэ аҕалаан бу дэриэбинэ иһигэр анараа түөлбэлэргэ эмиэ баалларын барытын кыдыйан иһиэххэ наада. Ыраастаан. Ити хаппыт тиит ыраахтан көстөрө. Эн эттиҥ дьэ баҕаналар диэн. Ити бааллар биһиэхэ эмиэ манна баҕана барыт баар. Остуолба. Сорохторо туота остуолбалар турар. Онно көннөртөн уларытыахха наада. Уонна ити туохпут киириигэ эппит ити почтабыт дьиэтэ туохпут маҕаһыыммыт дьиэтэ наһаа түһэрэ. Ити туохтары эргэлэр баҕалар. Аны бу кромаһа эмиэ хаҕардаахха наада уже туохтаан эрэр туохтары олбордора ити эргэ пекарнябыт эмиэ уоххунаах наада балыыһабытын үчүгдүк олборун көннөрүөххэ наада өссө тупсуулаах буолуо этэ уонна наһаа да ыалга туох баар бараллыбыт хотонно сибиинньэ уйалара кытта бааллар хотон сибиинньэ уйата араас сарай иҥнэйбит сарай диэн илэр бар туһуоххунаахха наада даже дьиэлэр баар Түннүгэ аҕас, түннүгэ айыллыбыт дьиэлэр манна элбэхтэр ааҕын. Ону дэриэбинэйин барытын ыраастыахха наада. Өччө биһиги ити манна этиллибит проекка сөп киирэн биэрэбит. Уонна тугу диэххэ сөбүй? Оттон проект үчүгэй. Мен үнүрдэ битим билин этебин биһи өксөкүлээх үнүнэн ити туохха барабыл хотуйун барабыл булунга барабыл сөп. Оҕунан баран куорат иһигэр наһаар бактарытта бары. Өксөкүлээххэ да лампада сыһанна. Вот ону булааннаан дьэ көрсүөххэ наада. Анда салампаны эттэххэ драм театр туун көрсүөххэ наада. Талтатын кытта коллективин кытта. Чолбо журнал генин көрсүөххэ наада. Алампаға. Алампа түмсүүтэ диэн бар. Улахан. Оны көрсүөххэ наада. Правительство диэххэ наада икки депутаттаахпыт Лебедев туһунан Виктор тустуу залатыгар ду туох атын спонсор булар ду частный предприятие курдук кыттыһар ду кеммит болаана Яков Ананьевич Ефимов бэйэтэ Ил Түмэн иһэр үлэлиир дьэ министрдэрин ындын Петр Гоголевка эттин Министерство образования иһинэн ду хайдах туре көмөлөһөн кыттыһан өксөкүлээх атын үйэтитэргэ үлэлэһиэ диэн өксөкүлээх оскуолатыгар. Уонна ити Качкаакка барыһаам иһэр Семен Петрович Барашков диэн баай улахан киһи. Якутскай куорат иннинэ электричественный саха иһигэр. Өксөкүлээх хатыы диэбит атына диэбит хахайры кэлбит буллаана бу киһи буллаана поеһынан Дальний Владивостокка, Хабаровскайга, Олбакка, Омск, Томск, Москва, Санкт-Петербург ыйдар. Онно омук немецкий туохтара алтыыр технологиялары ити кэлин елочка диэн үлэлээбитим елочка диэн ынарырга. Кини немецкий тылынан ыппыта. Революция не знаю, это 912 жылда. Оннук хахайра туа. Кини кортоппой төс сурдун олордубута. Бааһынайдар эбэти амма погуропка туһун өлөөхмээ олордоллор эти. Кини ону талар бу биһи хахабы сирэр сөп түбэт туһуохтуйа. Пшеница тие эбиэ сиһин ешимен баҕатын ыһар. Аны боллаана тугун көтүрэр. Ээ туохтур. Тыаны кэттэр. Тыаны кэттэр бааны баҕата оҥорбута баар. Алтон галах, 100 галах тие бу барашка бааналара диэн. Аны миэнисени, тимир миэнисени аҕалар. Поеһынан. Онно бодойбо Иркутскайтан бэйэтэ тиийэн аҕалар. Тугунан. Тимир миэнисени болла би күрүлүү диэҥэ хиддибиккит өтөлээбиккит. Ити курдук таастан түһэр туохха маннык тимир миэнисени хайын ууннан түһэттэр. Миэнэ боллааны ханна оҕуна хантарабаппатта. Кини боло уунун ууннан айылҕаны туһанар. Альдахай, онно Краб Иван Иванович губернаторга куоракка киирэн баран атылыы кирдээх киниэ сэнтиир. Кэргэнэ боллааны кэнииргэ үҥкүүлүк Ленскэй вальс кулабачыгас бачыҥкалаах өксөкүлээхтэ өндөс киһи өксөкүлээх табаарыһы дьыл красавцаны кытта араас үҥкүүн үөрэммит киһи бар. Ол иһин ытыллан били хүбэ биһыллаата. Губернатор табаарынаан. Киһи саамай биһи таахталар махтанар диэн туһуй. Өксөкүлээх улахан баҕа иэһи ылан баран телеграфка подрядчик хаччынан элбэх миллион ылан баран суох гынан түсте. Ол иһин буолла полиция уголовное дело тэрийэн баран суукта биэрээри көрдөтөр кини. Күлээх хаалар өксөкүлээх. Бодойбоҕо түһэр. Аҕа иртэн тахха. Ол ырыттаҕына дьэ табаарыһы урут бииргэ үөрэммит киһи буолан эмэн бараастап илдьэ кэлэр. Уонна ол иэһин барытын куоракка иһэн төлүүр уонна суут уголовное дело көтүттэрэ. Ону таһынан ыйга алталыы мөһөх хамнастаан эн кинигэтэ оруй уонна мин оҕолорбун үөрэх диэн дьиэтигэр босхолордо. Ынах буоллаҕына үс соккуобай. Биэ буолла икки соккуобай. Кини алта мөһөх өлүүр ийэ. Онон улаханнык абыраабыт киһити. Ол иһин биһи барыахпытын наада, хачыгааты. Уонна ишептиһиэхпин наада. Адам Скрябин төрөөбүт дойдута Олох аан Мен бу проегы бу кэтэспитим ыраатта. Өссө театр билиги дьаммын 2006 2007 сыллардаахха Таатта олоҥхо сирэ, онон олоҥхо маршрут оҥорон манна республика оҕолорун барытын мунньан Таатта улууһун тэрийдэриэххэ улуу дойду Чөркөөххө онно баазаланаммыт тэрийиэхпит диэн Андруһаппыйты сүбэлэһэн, Мандарыгытты сүбэлэһэн баран тоҕо эрэ ол проекпын киллэрбэтэхтэрэ. Эттэҕим аайы бары сөбүлүүллэр, онтон киирбэтэхтэрэ, онтон дьэ бу Кэнники бу биһиэхэ бу проект киирбитин кэннэ билигин дьаһанаатым эмиэ олорон эрэллэн. Ити Петр хас сыллаах этэ манна Аммалар кэлэннэр улахан спартакиадаҕа Амма делегацията кэлэн Дьохсоҕоҥҥо түстэ. Ону туран мин замны ырыттахпына Афанасиян кинилэр Алампа уонна Өксөкөлөөх Өлөксөй дойдуларынан сылдьыахтарын баҕараллар эбит, ону дьэһирдээн биэрдиэбиттэрин да өк ону мен хайдах хапсыахпыный диэбиппин дьэ бу Петр Егоровичи дьэ бар диэннэр. Петр Егорович биһиги дьонно бардыбыт. Амма делегацията, ону булан мин бэйэм эдэр оҕус киһи сыа буламмыт. Спартакиаданы баран көрүөҕүм туох да баҕам үрдээх. Ону дьону оттуоһун олорон аммыт бардыбыт. Аммытайга тиийдибит, кэпсээн була Петр Егорович просто тохтолоох кэпсиир. Ол сылдьан интэриэһин элбээтик чучунаах үүммүт. Эппити. Чучунаах булаҕына бэс ыйын саҕаланыыта биһиги булана бэс ыйын ортото буоллаҕа дии ыһыахта. Дьэ дьоммут бу тугуй диэбитин бу чучунаах диэн ааттаатыбыт. Сирдэ дьоммут дьэ чучунаах үргүүргүт первый кэппи истэстэлэр маннык чучунаах батын үргээтилэр онно кумааҕы уһулаан муктан бистилэр. Махтаны буотун махтаннылар, онтон куобах буһарбытын эргиэ тиэммит. Аны онно кэптээһин буолла, онно мен чучунаах буолбут үргээтилэр. Уу күнү бар. Ону мин ханаба хайдан этибин күрэхтэһии бүтэн эрдээ күн булан нуман. Биһи манна күрэхтэһии көрөр бэтахпыт биһи манна Алампа оны Өксөкөлөөх түөлбэтин көрөр элбэппит диэн Өксөкөлөөхтөр алаастарын көрөр элбэппит. Онон биһи дарын наадыйбаппыт диэн. Өһүтүнэн кэбистим дьэ пери урус олох тупсу диэхтэрэ да кэпсиир барытын. Туох баарын барытын кэпсээтэ, сэргэбитин барытын көрдөрдө, балаҕаммытын барытын көрдөрдө. Бүттүбүт, бүтэн баранна дьоммут этэр. Манна Дуу кэллэлэ. Ону бу олох эти ааҕаларбын ытык сир тыына диэн. Биһи олохтоох буоламмыт хайдах курдук улуу дойдуга олорбуппутун төрүт куойматын маккыбытын олох устарбат эбиппит. Дьэ бу билигин хамсааһын тахсан эрэр диэн сүрдээхтик үөрэбит. Тем более бу биһи олох суол кытыытыгар олоробут. Биһи манна хайда баран маршрут оҥороммут, туристическай сырытыннары сылдьыыны оҥоруохпутун сөп. Биһи сирбитигэр улахан халайааччылар, улахан суруйааччылар күүс ыла кэлэллэр. Ол күүс ыла кэлэллэригэр хайаан даҕаны бу амыдайынан, бу куобах буһарбытынан сылдьан ааһаллар. Улахан суруйааччылар ону ыллахтарына биһиги күүспүт өссө билиннэ диэн. Онон хайаан да манна маршрут оҥорон итини үлэҕэ киллэрдэхпитинэ уонна бүтүн республика билиитигэр таһаардахпытына, мин санаабар олох хотоҕос курдук кэлиэхтэрэ эмиэ. Биһи бэйэбит эрэ тылланыахпытын наада кинилэргэ Алампа биһиэхэ баар, Өксөкөлөөх биһиэхэ баар. Дьиҥинэн ханна баалларын олох билбэттэр. Таатта дииллэр уонна ханан баара биллибэт. Ол быыһыгар чычымахпыт эмиэ былдьаһар. Сымыйа буолбатах. Ол иһин буккуллаллар, онтон ыла мин 70 сылларга Исраилаҕа дьоммун саха сирин бииргинэ кэрийбитим, онно хантан сылдьаҕын диэтэхтэринэ Тааттабын уонна Дьохсоҕоммун диэтэхпинэ сразу ыйыталлар Өксөкүлээх Өлөксөй Алампа диэни. Онон биһи наһаа үчүгэйдик туттубут, итини кэҥэтиэххэ, тупсарыахха, биир да сайыны тохтоон көрбөккө сайын саҕаланыыта күһүн бүтүөр дылы аҥардас оскуола да оҕолоругар республикаҕа лааҕырастахпытына манна төһө баҕарар оҕо былдьаһа-былдьаһа кэлиэн сөп. Бу сайыныттан. А киниттэн тыын ыла, биһигиттэн үөрэх ыла, биһигиттэн тирэх ыла, биһигиттэн үөрэнэ саха тылын өһүн биһигиттэн ыла күүс ыла кэлиэхтэрэ олох. Оннук буолуо диэн мен наһаа эрэнэбин. Онон бу маны мүччү туппакка нүгүлэриэххэйин. Онтон дьэ бу Алампа туһунан кэпсээһиҥҥэ манна сыалай чаастан ордук Петр бэти киирэн кэпсэтэрдээхпин. Маннык этээтэхпинэ бүгүн бүппэппит, мөккүһэн киирэн барыахпыт. Манна улахан тутууну тутар гына бэйэм былааҥҥа сылдьабын. Маны Петр бэйэм тиэмэ хайдах саҕалыахтаан, хайдах үктэнэн астынан оҥоруохпутун сөбүн эткэпсиэҕим. Иккиһинэн бүгүн эр дьон сүрүн көрөҕүгэр улахан алгыс оҥорон кэллибит, кэпсэтии бөҕөтө буолла. Мин Чөркөөхтөртөн наһаа үөрдүм, ымсыырдым, уонна холобур ылыахха баар эбит. Ытык Күөл аҥара Дьохсоҕо. Күтүөттэр, кийииттэр тобус толору. Дьэ Чөркөөххө бу быһыт оҥороруммуттарын Ытык Күөлгэ олорор Чөркөөххө баран үлэлиэххэ сылдьаллар үһү. А почему нельзя биһи субботник ордох Ытык Күөл таххаллара? 5 мүнүүтүнэн массыынаны кэллилэр, 5 мүнүүтүнэн дьиэлэрэ тиийэллэр батта. Наһаа үчүгэй. Онон Ытык Күөлгэ Дьохсоҕон түмсүүтүн тэрийиэххэ уонна бу үс, түөрт, биэс сыл устата үлэммит былаанын барытын оҥостон баран, субуотунньукка ол хаччынан да хомуйуу буолбакка, илиинэн сүгэ тутан, күрдьэх тутан, кэлэн үлэлииллэригэр күүс-уох буолалларыгар Дьохсоҕоннооҕор элбэх киһи өстөннө олорор буолуо. Аахпыт киһи. Инник үлэни ыытыаххайын уонна бу инники үлэбитигэр былааммытын торумнааммыт оскуола диэн маннык бардым, онтон атын эмиэ бынык атын тэрилтэлэр эмиэ тугу эрэ үлэни биэриэххэ. Кинилэр курдук Өксөрөөнү лампанан бардылар, онтон туора оҥоһуутун эмиэ тэрилтэлэрбитин туттаран бараммыт оҕотук үлэлэтэбит. Аны да 10 бириэмийэ баар Алампа диэнэ. Сыл аайы оҥоһуллар бар. Биир онно кыттыһабыт. Ол кыттыгастаахтарбытын ама Алампа туһугар көмөлөһөн диэтэхпитинэ, бириэмийэ ылан баран төттөрү хайыспат буолуо. Онон итирдик туох баарын барытын көмөлөһүннэрэммит, саха сиринэн дьохсоҕон ханна олорорун көрөммүт, аны бу 4-5 сылынан Манчаары оонньуулары буолалларыгар олох үрдээх үчүгэй нэһилиэк оҥоруохпутун наада. Ити Михаил Лукич эппитин барытын сөбүлэһэбин, туох баар диэбитин барытын көтүрүөххэйиҥ, хаттаан саҥаттан атын оҥоруоххайыҥ. Киһи кичи кичи кыбыстар эргэ баай дьиэлэртэ. Николай Николаевич примерин туттуохпутун наада. Уонна этэбин, киһи сирбитин ити бэтэрээҥҥи дьиэлэртэн арбалет дьиэттэн буолбатах, киирии суолбутун асфальт суолтан, онтон уоппутун-күөспүтүн саҕалаан, онтон аҕалыаххайын диэн. Уонна маҕаһыыннарбытын барытын аныгы үйэ буолла, маҕаһыыннаах буолса маҕаһыыннарын барытын үчүгэйдик киэргэтэн, таһын ийэ боро оҥорон, уотунан-күөһүнэн киэргэттиннэр. Оччоҕуна көрөргө наһаа үчүгэй буолуо. Оту биһиэнэ мин дьиэбинээн мөттөх, мин дьиэм кэнтэ тутуллубут дьиэлэр тураллара таһыттан егура оҥорон баран, кырааскалаан баран, уотунан киэргэтэн истэхтэринэ, киһи хараах алтарыйар буолуо түшүба маҕаһыыннарбытын бары. Мин баҕаһаан бит уонна дьэ кытаатым мин оскуолага наһаа эрэнэбин уонна бурдук үлэ барыа дии саныыбын. Уонна бу маны аҕыйах сылынан, 5 сылынан оонньууну хатаан көрбөккө бүт дьоммутун онно Алампанан, Өксөкөлөөх алаастарынан батара сатыы. Өссө улуус кэлбит, өссө улуус кэлбит, өссө улуус кэлбит диэн киһи тиийбэккэ үлэни-хамнаһы ньиргиччи толоруоххайын. Онон чэ үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабын. Өссө кимиэхэ туох этиилээҕий? Федеральный Волга дайыхын эрэ. Айы Кулаковскай диэн тимир баай Онно Алампа, Айы Заполнов Алампа диэн. Зумунан көрө олорор бу бүгүҥҥү тэрээһинтэр кытта олорор биир дойдулаахтарбыт. Ким туга тиэн баҕалааҕый? Ача мин көп кылгастык этэбин да. Алампабыт сирэ хадара бала били умайбыта, онтон эмиэ дьиэни туттарбыппыт, ол гынан сүрдээх хобдох баайа. Ити Алампала кини хүдээ сүтэ хаҥардан оҥорон биэриэххэ диэтиитти, күлүүтүн хаҥаатын. Ини Алампа кини эмиэ хүддээх үчүгэй тупсаран, күөлээн, бу сылгы аһата сири буту күлүөтэ баар этэ, сүр баар этэ. Ол онтугутун тупсаран оҥорон баран күлүлээн оҥоруохха наада. Уонна бу табаарыс Пономарев сүрдээх үчүгэйдик бас билэн Николай Осипович хайдах курдук ити оттуур сирин киэргэтэн турар ыппырааскына наһаа үчүгэйдик киэргэтэн киһи киирэн хонуон эрэ курдук дии. Онно ити Пономаревы өссө туохтааммыт иһин бүтүүтүн техника запчаһа оҥорбут этэ. Били ону батын ылбыта өттө. Ону билигин киэргэтэн тупсаран кини хаһаайын курдук болон тутан биэрдэхпитинэ көрөс Ону сириэхпитин наада. Ити Алампа иһин ситэриэххэйин хаддара биир дьиэтэ турара хаддары хомолтолоох. Инна сылгытын бүтэһигинэ барыта онно маршрута ону маршрутун оҥордохпутуна били Өксөкөлөөх Өлөксөй бүтүн курдук Амыдайга сылдьан бараммыт алаас уолугар Алампаҕа бардыбыт диэн айаннатан кэлэр гына ити маршрутун суруйан кини тылларын барытын хостотуннахпытына дьоннор олох өрө көтө түһэллэр. Олох наһаа убаастыыр дьоннорун ити биһиги билигин көрдөрбөккө олоробут саха иһигэр. Онон аһылламмыт тэрийиэххэйин. Галина Константиновна кыттыһар. Аха, сөп. Дорооболору. Бүгүн сүрдээх үчүгэй кэпсэтии буолла. Ити сүрдээх туох диэн бастакы биллэн турар бастакы тахсыы, ол иһин буоллаҕына уопсай этиилэр буоллар, онтон үлэлээн-хамсаан истэхтэрин аайы сыыйа барта оннук аартыкпыт арыллан иһиэ диэн эрэнэбит. Мин буоллаҕына иннэ уһуннук киэҥник аралдьыйбаккабын эрэ биири этиэхпин баҕарабын. Холобура биһиги ити туризм диэн сүрүннээн хаамай холобура биһи Дьохсоҕон нэһилиэгин туга сирэйэ диэбит курдук ытык сирбит диибит ону хайаан даҕаны ити оонньуулаах Уйбаан балаҕана олох үчүгэйдик оҥоһуллуон наада. Холобура миигиттэн хас да киһи кэлэн онно барыхайын диэбит диэн ыйыппыттарыгар мин кыбыстаммын илдьибэтэҕим. Тоҕо диэххэ тиийэн көрбүтүм наһаа тик тэллэй буолбут, чэ уосан саккыраабыт, дэлби ыһыллыбыт, ону оннукка мин холобура дьону илдьиэхпин баҕарбатаҕым. Ити бэйэм санаабын таһаҕастык эттим. Онон биһиги холобура улуу дьон гиэнэ син биир достойнай буолуохтаах. Онон ити хайда эрэ гынан бары күүһү аҥардас оскуола эрэ кыайыа уоҕа, нэһилиэк туруннааны хайдах баарар кыайаҕа. Онон ити оонньуулаах балаҕанын хайдах эрэ гынан олох чөлүгэр түһэриэххэ, тупсарыахха, оҥоруохха наада. Эп Алампа гиэнигэр эмиэ хайдах эрэ ол туохпут этэ эбиэҥ оһуулар бааллар, ол гынан хайдах эрэ эмиэ арыый даҕаны кыратык тупсарыы үлэ барыан наада. Ити улуу дьоммут дьоннорбутугар холобура ити билиҥҥи турар туохтар тутуулар игин арыый даҕаны хобдох оҕустар диэх баҕарабын. Дьону үчүгэйдик толкуйдаан баран бары күүһүнүптэххэ нэһилиэк, оскуола, ыччаттар чоосынан бүттэххэ кыайыахпыт диэммин отон бигэ санаалаахпын. Чэ кылгас эттэхэ итинник. Өссө кимиэхэ баарый зумнарга? Көһүннүм да. Дара булларым. Дьэ бүгүн наһаа үчүгэй кэпсэтии буолла, астынным аҕай бу оскуолаҕа первая школаҕа бараммын сиэммин ылаарыбын дьэ оҕо айдааным буолугар кулгаахпын таҕайан олороммун иһиттим аҕай даҕаны тоһорҕотун истибэтим гынан баран наһаа үөрдүм. Ити оскуолалар өр сыллаах үлэлэрин түмүгэ ситэн дьэ хаҕалыырга былааннаммыттарын букатын хайгыыбын эрэ. Ити уонна буоллаҕына туох диэхпин баҕарабын. Ити мин адыын кылааһынньыгым Афанасий Николаевич эмиэ наһаа үчүгэйдик сөрү эпкэттэ. Биһиги оҕо сылдьан оттон туризмынан диэн дьарыктаммыппыт Михаил Михаил Ефремович Мамин халалтатынан уонна Петр Николаевич Иванов диэн наһаа үчүгэй учууталлардаах этибит. Ити Амыдайынан, ити тугунан бэлэсибиэтинэн сылдьыбыт аҕай сирдэрбит, ити куобах буһарбыкка эҥин. Уонна Куруйа Хаһайылыкка кытта тиийэ сылдьыбыппыт, Туора Күөл Петр Алексеев балаҕаныгар кытта тиийэ сылдьыбыппыт. Ордук уонна туох диэхпин баҕарабын. Дьэ, биири этиэхпин баҕарабын, бу нэһилиэги хайдах үлэҕэ-хамнаска тардабытый диэн. Тоҕо диэтэххинэ, нэһилиэккэ олорор дьон наһаа элбэх, туохха эмит холобура мероприятиеҕа ин субботникка онно-манна ыҥырар буоллахха, холобура чэ бэйэлэрэ оҥоруохтар, мин да тиийбэтэхпинэ оҥоруохтара дьиэччилэр баар буолуохтаахтар. Уол ону хайдах биһи түмэ тардабытый диэн биир улахан боппуруос туран нэһилиэк хамсааһынын. Онно саамай туох диэн буолуон наада бу түөлбэлэр уонна ити этиллибитин курдук түмсүүлэр халайааччылара салайааччыларын таба аттаран туруоруохха наада диэн уонна десант оскуола буолла холбостулар быһылаахтыы уол буолан буоллаҕына саамай туохтара диэн оттон кинилэр тугу тардыахтарын Үөрэнээччилэр чиэрэс нөҥүө төрөппүттэри оскуолаҕа сыһыаран үлэни хайдах эрэ бу нэһилиэк иһигэр бу төрөппүттэри эмиэ хамсатар гына хайдах эрэ дьаһаныахтарын наада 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 диэн этэбин. Уонна биир саамай тугум баҕа санаам диэн буоллаҕына ити эттибит аҕай Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүт уонна Алампа дойдута диэн. Онно буллаҕына этэргэ дылы музейбыт суох. Ону кыра да буоллар аата музей баара буоллар бу нэһилиэккэ холобура дьэ ол ыһыахтарга иҥин кэлэн кэлбит ыалдьыттарга көрдөрөргө бу тутан-хабан хараҕынан көрдөххө киһи мэрийэн көрдөҕүнэ биирдэ астынар. Ордук оттон ити хаҥа теманан саҥа тугунан ити виртуальнай музей диэн ити хаҥа тугу киллэрэн эрэргит эмиэ кырдьык үчүгэй аан дойду диэбит курдук баттаатахта барыта көрүөхтэрэ. Ордук уонна туох диэхпин баҕарабын. От ити туох хаччы хомуйааһын иҥин диэн холобура киһи барыта холобура биэрэр кыахтаах буолбатаҕа буолуо уол гынан баран хайдах эрэ гынан патриотическай өйү-санааны киллэрдэххэ аҕыйахтыы мөһөөҕүнэн да кыттыстахха иһин үөтэлээн холобура субботниктарга иһин хайыахха сөп ити тоҕо инньэ диибин диэтэххинэ ити Дьохсооҥҥо литературнай куорсун диэн түмсүү баар. Уол онно буоллаҕына итиннэ Дьохсоҕон эрэ олохтоохторо буолбатах Дьохсоҕон нэһилиэгэр төрөөбүт дьоннор холобура куораттан буоллун, мин Тыараһаттан итирдик төрөөбүт дьоннор түмсэммит кыралаан хаччы бырахсаммыт ити балаҕан туттаран турарбыт литературнай муннукпут диэн ааттан паркаҕа биир саамай үчүгэй көстүүлээх буолла дуу диэн диэн этэбин. Ити аттыгар убайдарбыт Алампа уонна Өксөкүлээх Өлөксөй памятниктара кэлэн тураллар. Наһаа үчүгэйдик көһөн тиийэн оруобуна миэстэлэрэ. Ити Сайын ыһыах аайы кылааһынньыгым Апанасий Николаевич наһаа үчүгэйдик алгыс түһэрэр. Ол бириэмэ биир бириэмэҕэ кэлэн сылдьыбыппар буоллаҕына, күн тахсыытыгар оруобуна Апанасий Николаевич ити алгыстаан ийэм бүппүтүн кэннэ күн сардаҥата оруобуна тиийэн өссөкүлээх өлөсө памятнига түһэрин көрөммүн наһаа үөрбүтүм уонна бу оруобуна миэстэлэрин булбуттар эбит убайдар дии санаабытым. Онон бүгүҥҥү кэпсэтиигэ ити оскуола наһаа үчүгэй былаанын Татьяна Львовна үчүгэй баайдык кэпсээтэ. Ааспыкка буоллаҕына дьохсоҕоттор туохха Өймөкөөҥҥө тиийэ тиийэ сылдьалларын көрсөммүт наһаа үөрбүппүт. Аһа үс сэргэҕэ тиийэн Таатталар, Өймөкөөннөр, Үөһээ Бүлүү өссө ханнык этэй биир Чурапчы уонна куораттар буолан түмсэ түһэммит Өксөкүлээх Өлөксөй памятнига туга сэргэтигэр тиийэммит түмсэн оһуохайдаатыбыт. Бу Өксөкүлээх Өлөксөй биһиэхэҕэ төрөөбүтэ диэн киһи хайдах эрэ биһиги нэһилиэкпитигэр төрөөбүтэ диэн санаатахха наһаа үчүгэй киһиэхэ манна бэйэтигэр туох эрэ үчүгэй күүс киирэр эбит. Ордук онно тиийэн көрсөн бу дьоннорбутун көрөммүт наһаа үөрбүппүт, Биэрэ күттүгэ тиийбиппит, былыр хака ынахтара сүүрэ аҕай сылдьаллар эбит, онно көрбүппүт биир ыаҕайалаах эмээхсин хаама аҕай сылдьар эбит, ону көрөн була давай уол ыаҕайалаах эмээхини ыҥырын ыҥырын кыдьаас киһи сылдьар ити саха ынахтарын кытта хааска түһүөҕүн диэн арай хайаатым. Онтугам буолар эргиллэ түстэ күллэ, мин саҥабыттан уже биллэ, онтон көрбүтүм Татьяна Львовна бэйэм балтым ыйдарыбын наһаа соһуйдум. Бугатын онно тиийэннэр бу дьохсоҕоттор эмиэ биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхини уста хайыы сылдьаллар эбитчэ. Көрдөрө уста сылдьаллар эбит. Ордугуттан бу дьохсоҕон дьоно эргэтэ түмүстэхтэринэ үлэ хамсыа дии саныыбын. Уонна ити этиллибит былааннар иһин барыта сыыйа киирэн иһиэхтэрэ. Саамай главное бу администрация баһылык Петр Егорович нөҥүө түмсэннэр бары кэлэн холобура салаа-салаа бу администрацияҕа түмсүөн наада диибин. Холобура оскуола, холобура детсатын, ити СХПК, иһин бүүс бүтүннүү бэйэлэрин салааларын иһин биир үлэлииллэр. Ол гынан баран туох баар туох бүтүннүү тэкэлэн администрация бу нэһилиэк туһугар түмүстэҕинэ кинилэр бары холбоһон үлэлээтэхтэринэ кыайыахтара дии саныыбын. Чэ кылгастык итирдик. Президент Путин уонна Ил Дархан Николаев туох төрө хайда киирэр онно типтин наада. Түмүктүү чааска киирдик быһалахты хаҥхапча биһиги бу бүгүн түмүктээх долгуйбуппут уонна Петр Егорович эти эппитигэр өҥөрүтүн ылынаммыт баран кэпсиэххэйин хайыаххайын дьон өйгө санаатыгар ыччаттарбытыгар игин бу маннык туох түһүү күүс буолуоххайын үлэлиэххэйин бары тэҥҥэ диэн кыалтан бу кэлэн олорор булаппытчы уонна ити проектын кэпсээтибит ону махтанабыт өттөн баҕа санааҕытыгар уонна этиилэрбитин барытын учуоттуохпут. Манна буолан орону тохтоон ааһыам этэ Изабелла Александровна Метеоровна эппитин курдук үс кут ити таккыытын титтигэтин итини көрөөрүн диэбиккитин философиятын, историческай өттүн барытын хабаҥҥыт диэн. Уонна буоллаҕына ити Ромна эппитин билигин дьадаҥы араҥата холобур алтан татахха бырыһыан диэн. Мин олох бүгүн эрэ биһи кэпсэппиппит мааһа да Татьяна Львовналыын туох диэн холобура Ил Дархан эмиэ этэн турар дии бу билигин аҕай хонтаата телевизорынан ити буспайдарын кистээн повторно көрдөрбүттэрэ. Онно этэн турар холобура бу туох диэн дьадаҥы диэн уон үлэтэ суох араҥа хахайыгар наһаа элбэх диэн манна сүрэлэһиэхпитин наада диэн биһи биир проекпыт холобура бу манна үлэлээн баран бу бэйэбитин эрэ чөкө бу манна диэн буолбакка нэһилиэк барыта хамсааныгар кыттыһарга тахсан эрэрбит оттон туох буоллаа дии биһиэхэ бэйэбитин эмиэ күүс буолар онно тутан кынаппытыгар кына тэбэр диэби курдук буоллаа дии бу проекка кыттыһаннар холобура олорор ити этэр ийэлэр да буоллун үлэтэ суох. Нэһилиэнньэ нэһилиэкпит олохтоохторо да буоллун, холобура иис уус өттүнэн кыттыһан, итиннэ сувенир доҕорутугар тэбистэҥэ кыттыһан, бэйэлэрэ семейнай экономикалар экономияларын сайын экономиканы сайыннаралларыгар итиннэ биһиги холобура бу проекпытыгар тэбистэҥэ кыттыстахтарына биһиги өй-санаа өттүнэн оннуттан хайдах буолуон сөптөөҕөр күүс-көмө буолар бөҕө буоллахпыт дии. Ити биир улахан проблемата тахсан кэлбитэ дитиннэ туһаайабыт уонна туох диэн Надежда Романовна эппитигэр холобура үбэ аһа холобура хайдах буолуон сөптөөҕө диэҥҥэ оттон биһиги ити фонда туһунан эмиэ толкуйдуубут толкуйдаабыппыт холобура уонна биһи билигин ити эти олороҕут холобура Владимир Владимирович Путин граннара Ил Дархан граннара диэн биһигини эмиэ оскуолаҕа бэйэбит эмиэ күһүҥҥүттэн быһа эрэ буолбакка эрдэ эмиэ толкуйдуохха наада грантовай үлэҕэ үлэлиэххэйин диэн санааҕа кэлбиппит онно бу күһүҥҥүттэн бэйэбит сообщество педагогов диэн тэрийэммит ну ассоциация диэбит курдук тэрийэммит ити түмэн диэн аакка тохтооммут НКО тэрийэммит мунньахтааммыт НКО тэрийэммит итиннэ үлэлэһэн үлэлэһэ олоробут бу олох аҕыйах хонуктааҕыта бу бүгүн эрэ хастарда көрдүм ити юрист суругун оннуттан аҕыйах поправканы ыыппыт онно табыллыах курдук регистрацията онно регистрациянан бараммыт уже биһиги итиннэ ааһыахтаахпыт Ону аастахпытына холобура биһи маны дьопчу туохха сыһырыахтаахпыт. Ото сыала соруга диэн дьоштооннай музейбитигэр сыһырыахпыт диэппит хаччы өттүнэн итиннэ көмөлөөх буоллун диэн. Оноттон хайысхатын барытын хараммыт ото хуриятааппыт ону юрист чопчулаан диир. Наһаа элбэх хаманык распространить гыммаккаҕа чопчулаан да основной тугун көрүн диэн. Ол интегрантовай үлэҕэ олорон мин этиэхпин баҕарам ыччаттар буруйуохтарын наада бу холобура манна культуралар буруйуохтарын наада барыта билигин грантовай үлэ ол иһин үп-харчы ити тырсыытыгар холобура наһаа үчүгэй сайтарыгар барытын таһаараллар биһи барытын ыламмыт көрбүппүт даже кинигэ курдук таһаармыт бэйэбит настольный кинигэ курдук ааҕа-ааҕа үөрэтэн бүтүннэ барытын кыспыппыт ити өттүн Оттон юрлицо буолаҕын, минюс проверкатын ааһаҕын, онно онно регистрациялар буолаҕын дии, налоговойга ити отчуота иһин барыта итинник барар. Эп уонна ти ровно ким Валентин Андреевич эппитин курдук Чурапчы кластерын үлэтин диир опытын эмиэ көрүөххэ диэн логистика тороону сөп түһэр диэн ити федеральнай трасса кытытыгар олоробут диэн туризм таһайдыытыгар диэн итини оттон барытын эмиэ комплексно көрөн холобура эһиги этиилэргитин эмиэ барытын учуоттуохпут уонна оттон манна биһи туох диэн буолар учуокка оскуола проега диэн буолбакка эрэ бары кыттыһар туохпутар тахыаххайын диэн эппит уоручунук кэбиһэдьэн диир улахан нэһилиэк проега тахсан кэлэр бэһиэбэр туохутунан диэн проеккытыр олоҕуран диэн ол иһин манна бары тэҥҥэ үлэлиэхтэйин диэн уонна ти оттон баҕа санааҕытыгар уонна этиилэрбитин учуоттабытын баҕаран тураммытыттан проект үлэлии турар онуттан кэҥээн өссө барыта учуоттанан чопчуланан оттон тугун түбүгэ көстөн иһиэ буоллаа дии уонна хас да халааҕа арахсан сайдыыга уонна инники тусхоллорго баран иһиэ дии. Салаа. Оннук аха. Онно төбүүгү сыала диэн туох этэ туһаайыта общественный организациялар били туохтарыгар халаайаччыларыгар диэн этэ. Биһи була холобура туох биэриэхтээх Мозговой диэби курдук этэһэ, били маннык бэйэлэрин через аһардалларыгар диэби курдук һэ, хаамай туга ол сытар. Бэйэлэригэр бэйэлэрин аһардынаттарын наада, чоҥой биирдэ хайдах кыттыһалларын толкуйдууллар буолаа дии. Аха, дьэ, оны көтөргүм. Дьэ, күндү доҕоттор, түмүктүөххэйин бэрт кэпсэтиилэр буоллулар. Былыр-былыргыттан Хайдыы тирэҕирэр этэ үөрэххэ, интеллигенцияҕа. Ол иһин биһи бу үйэлэрин уордаан диэн биһиги оскуолабыт үс сыллаах бырайыагын бүтүн нэһилиэк таһымыгар таһаараммыт, онно кыттыһан биһэммит. Кыттыһан биһэммит кыттыһаммыт, холбоһоммут, түмсэммит, сомоҕолоһоммут Ампа тэрини суон тиит курдук сомоҕолоһо сылдьан сыалбытын ситиэхтээх, сорукпутун тобулуохтаах. Дьэ, биир улахан тылга тиийиэхтээх. Бу ким үс кут алтыһыыта диэн бу Изабелла Александровна ити киһи кырдьык саамай өттөөх этиитэ буолла. Киһи кыаҕынан, киһи дьоҕурунан, ону сүүй батык табан аттаран, ол таһымныы сылдьар халгын куппутугар, ол бугуйаайдьа буор куппутугар өттөөх кинилэргэ туохтары дьарыктары биэрэн, өттөөх тургутууларын оҥорон биэрэн, дьэ биһиги дьоммутун Нуччалар на конкуренция биһи оҕолорбутун таһаарыахтаахпыт. Олох эриллэҕэс мэйиилээх дьону иитэн таһаарыахтаахпыт. Өттө бу дьадаҥы чааһыгар эттэххэ, 2016 сыллаахха персонифицированный учет диэн өйдөбүл киирбитэ. Манна биһиги дьохсоҕоттор хаамай элбэх этибит. Бу нэһилиэктэргэ тэҥнээн көрдөхпүт. Атын нэһилиэктэр буолан аҕыйах этэ. Билигин даҕаны ол 189 киһи оһоруллубут буолла билигин бу 5 сыл устата олох кыратык аччаата. 60% нэһилиэккэ уонна 63% улууска диэн бу Изабелла Александровна этэрэ баар суол. Ити биһиги бүгүҥҥү олохпут дьиҥнээх илэ чахчыта, дьиҥ чахчыта ол биһиги туохпутун көрдө. Дьэ бу нэһилиэк кыаҕа, нэһилиэк уопсай түмсүүтэ, нэһилиэк потенциала бу мана чатааһын үлэлиэхтээх. Өй-санаа өттүнэн уһуктаммыт, билии өттүнэн хайдаммыт уонна дьэ бу кыахпытын таба туһанар. Көрүҥ эрэ, биһиги сирбитин билигин харыстааммыт, дьоммутугар сыһыараммыт, дьон сиринэн дохуоттанарын этиэхтээхпит. Ол сылгы баазалар туттан биэрэбит тэһин балаччалар туттан эрэллэр, сылгы ииттэн эрэллэр, чааһынай дьон. Бу сири билигин докумуоннатан бараммыт салгыы дьоммутун сыһыардахпытына, бу дьоммут сүөһүнү аһы дэлэтиэхтэрэ. Оо, Победабыт нөҥүө быйыл 15 километр күрүө тутуохтаахпын манна нэһилиэк эр дьоно, хаһаайыстыбалар, ыччаттар бары таххаммыт субуотунньуктаан бу күрүөнү оҥороммут, көмө буоламмыт оҥороммут ыһыыбыт сирин иэнин элбэтиэхтээхпит. Хаһаайыстыбабыт саҥа хотонун көһөрөн үчүгэйдик туттаҕына манна балтараа үчүгэй кэриҥэ үчүгэй боруода ынах кэлиэхтээх, онно аһылыга баар буолуохтаах. Уопсайынан маннык ылан эттэххэ, бу ООО Победа холдиҥҥа киирбититтэн 5 сыл иһинэн биһиги тахсан барыахтаах бэйэ тэрилтэ дьоҕус кыах достойно атаҕар турбут тэрилтэни оҥоруохтаах. Биһиги наһаа ыарахан кэмҥэ киирбит кэммитигэр билигин бу тэрилтэ ыксаан Типон холбосу дойор буоллахпытына, Максим Иннокентьевич уонна нэһилиэк көмөтүнэн дьэ бу сүүрбэти үлэлээн тэрилтэни достойно нэһилиэккэ илдьиэхтээх. Сыал хадааша Ол иннигэр да биһиги туох баар кыахпытын барын туран. Бу миэнэ, бу эйиэнэ диэн бу соххор дэспэккэбит, туох баар күүспүт түмүллүөхтэр. Бааһыныгдар, чааһыныгдар бу нэһилиэк достояниета. 1930 сылларга холбоммут, түмүллүбүт хаһаайыстыбабытын төттөрү чөлүгэр ылан тутуохтаахпыт. Дьэ онно бу школа агропрофильнай хайысхатын быһыытынан О Победаны кытта наһаа чүдүллээн эрэллэр, бааһынайдар бииргэ үлэлэһэн эрэллэр, биһиги итиннэ барытыгар өйөбүл буолуохтаах. Дьэ бу тэрилтэлэрбит кыаҕырдахтарына, биһиги чахчы уонна өйөһөн убаһан разделяй властвуй диэн балаһыанньанан сүө баты үлэлиэн баҕарар дьоҥҥо сири биэрэн, арендалаан, кварталаан олордохпутуна биһиги ити этэр балаһыанньабытыттан тахсыахтаах. Фонда туһунан толкуйдуоҕун диэн ити этиини Надежда Романовна эттэ баран тигит олох чөккө итини толкуйдуох. Фонда айдыы төрдө бу. 2010 сыллардаахха биһиги маны алгыс диэн фонданы толкуйдуон таабыппыт. Ол хакка чукун аһа кыахтаата. Ол гынан ити фонда онтон пока хайаабатаҕа билигин манна дьэ дьоммутун түмүктээхпит. Ынкуо чааһын оскуоланы хөрүнэтиэхпит, оскуола базалаах, оскуола учууталлардаах. Дьэ, Онон дьэ бу оскуолаҕа бары общественный нэһилиэк түмсүүлэрэ идеялаах туохна дьоммут инне кыттыһан инне проект хайаан ити тугун ылыахтара диэн. Дьэ да тупсаҕайдык туттан олорбута чахчы. Биһиги федеральный опыт ыытар Үтүмэннээх элбэх омуга. Үтүмэннээх элбэх омуга. Курати барыгылокка дьоппунна кэлэмэ. Ааһан иһэ дьоппунна. Ити монумент тестела хаартыска түһүү Ааспыкка мин уолбаҕа баран истэхпинэ дьоҥҥо кэлэннэр эмиэ сылдьаллар. Көрөн атаабытым да киҥкимнээҕи хаалбатаҕым. То есть биһиги бу ааһар потогу бэйэбит культурабытыгар нэһилиэктии историята сыһыарыспын баардахпына бу этэргэ курдук алампа манна төрөөбүт диэн табличка буолбакка дьиҥнээх пааматыны туруохтаах. Өксөкүлээх аттаах Өксөкүлээх аттаах туга диэн эмиэ үчүгэй баҕайы. Аны дьэ бу Валентин Андреевич этэрэ Оо, просто ти мээ хааластар олох кыһыттылар дии. Долу нэһилиэгин көрбүккэ баттайкалан. Уонна ити ким диэн тумул диэн баар этэ дии. Наһаа үчүгэй доҕоҥнаастылар биһиэнэ вообще олох кини кытыы курдук. Бу иһин хайдах күүспүтүн түмэммит, хаатыр эскиистээммит, оҥороммут, тупсардахпыт табыллар да. Биһиги улуу Өксөкүлээх дойдутабыт диэммит тиэспитин охсунабыт гынаммат киирэ сурукпут дьаабытын. Оо, итини оҥостубакка олорон этэргэ дылы харгы хатаҕай олороммут кимиэхэ киэптиэхпитий, кимиэхэ кэпсэниэхпитий. Эргэ тутууларга уонна мастары ыраастааһыҥҥа дьэ бырдьык нэһилиэк бэйэбит оҥостуохпут. Уулуссаларбытын, бу манна ис культурабытын олоҕура тардыныахпытын наада. Аҥардас бөҕү, сыыһы тоҕуубутуттан хаалла. Биһиги 5 сыл устата былааннааммыт дьэ бу уулуссаны маннык көннөрүөххэ, бу тугу маннык оҥоруоххайын диэн бырааһырдыныаххайын диэн хайыахпыт. Хотя туох да хаччата суох үлэлэнэр үлэлэри бары күүспүтүнэн субуотунньуктан оҥорбоппут. Сөпкө этии. Чөккөөхтөр ити быһыкка бу илэрээ күн сылдьыбыттар наһаа үчүгэй кэпсээтилэр. Отут күн элбэхтик ыдьуокуту кэпсээтилэр. Биир күн диэбиттэрэ. Үс күннэр. Ону булаана ити холобуру туһанан диэн бу биһиги кырдьык этэргэ дылы Ытык Күөлгэ да олорор, атын нэһилиэктэргэ олорор дьоммут түмсэн кэлэн бу биһиэхэ үлэнэн кыттыһаллара наһаа үчүгэй. Бу Изабелла Александровна, Баайаҕа нэһилиэгэр биэс хамаандалаах күрэхтэһии хаһыс төгүлүн уон төгүл. Онус төгүл ыытылынна. Бу буоллаҕына олохтоох баайаҕалар бэйэлэрин түөлбэнэн араҕастылар. Хоҕуру өттүн өттөйү. Ону таһынан үс Амма нэһилиэктэрэ Харбалаахха, Чычымаха, Чымнаайга олорор баайаҕалар кэллилэр. Ону таһынан куоракка олорор баайаҕалар кэллилэр. Ытык Күөлгэ олорор баайаҕалар кэллилэр. Уонна бары күрэхтэстилэр. 10 сылы быһа бу буола турар. Бу дьэ тоҕус спорт көрүҥэ. Бильярд да бар, туох баар, элбэх көрүҥэ. Футбол, волейбол. Сыл ытыыта, бильярд, теннис, шахмат, волейбол. Дьэ. кытта бар. Хабылык бар. Хабылык бар. Итинник, ону мин этиим этэ, күннээҕи кыһалҕалар хас күн үүнэр, оччо элбэх кыһалҕа күн аайы баран. Ол күн аайы үүнэн турар кыһалҕалары кытта кэрэтиһэн бардахха этэргэ туох даҕаны тугу ыыппатах. Онтон дьэ биһиги таска тахсаммыт именно бу тутан хааларбытын, нэһилиэкпитин нэһилиэк оҥорорбутун, өйбүтүн-санаабытын чэбдигирдэрбитин, нэһилиэкпитин чэбдигирдэрбитин дьэ биһиги бары уопсай сүбэбитинэн саргыбытынан саҕалыырга аһаҕас ыстаарды бүгүн былаахтары түһэриэххэйин, аттарбытын түһэриэххэйин, дьонум сэргэм туох санаалаах буоллубут даҕаны кэпсэтиэххэйин, былааҕы өрө уунухайын аһа, кэпсэтиэххэйин, сүбэлэһиэххэйин уонна була биир бөһүөлэккэ бары бииргэ олорорбутунан, биир бөһүөлэккэ төрөөбүт үөскээбит буоларбытынан, биир бөһүөлэккэ үлэлии-хамсыы олорорбутунан бу бэйэбит олорор бөһүөлэкпитин тупсарыаххайын, инники кэскилин олох дьэҥкэ уонна сырдык ыраас оҥоруоххайын диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна бука барыгытыгар кыттыбыккытыгар барҕа махтал. Этэҥҥэ буолуоххайын. Уонна дьэ Изабелла Александровна, эһээхтэртэн көрдөһүү, биир көрдөһүү. Оны Изабелла Александровна кыайа. Ол отуру, бычкай. Эти барыылаппын дединди. Мамаң барыыла. Онон барыылаппын диин олор. Эти шөбай туох турда. Петр Егорович этте хаска көндөрөгөн. Инне өссө киэргэтэр, өссө бары тохтуур биир моменттарын, объекттарын оҥорор. Улуус дьаһалтатын хуотугар. Оружие Победы, танк Т-34. Горнай киһитэ оҥорор, биир иномарканан. Мэҥэ киһитэ оҥорор, биир иномарканан. Улуус дьаһалтата дьэ онно хуол кытыыта федеральный хуолбатта. Постамент үрдүгэр Т-34 за родину или хорукта аҥар түөр за Сталина. Массыына барды тохтуга. А, нет, хаска биэхтэрэ. Ытык Күөлгэ киирбэттэр. Улахан массыыналар Ытык Күөлгэ киирбэттэр, ол хаска танка бар. Тетидик, онон үлэбити саҕалыыры. Дьэ билигин